Bate mali e! Kumpra i gana al instante ku Instacash. Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mee un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ecotec tine un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo einan, pa bo ku ta koba pul i koba pos, pa boso tur, Ecotec ta e baki kompletamente gratis. Shownan, si bo ta bai renobá, konstruí òf koba pos òf koba un pul, tur loke ku ta restu di blòki, restu di kònkreit, restu di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757. Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, lef mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa Jesu. New egg, BLT croissant ku KU. Tara ku webo fresco pa bo keda cool. Ku bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast ku webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira da e suki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da e suki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira, ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Spin fast, spin fast, spin fast, spin fast. Bay ten di stunter djes tres riba koy dos wheel no hasi wega mes. Tanto na skills yung wende bo gane. Op e koy koy e move mane gym. Ki bo sa di ken katra? Style loke ta bute auto lastra. Bo mira pari aña pasa ta con la gana. Yega pa bo mes mira ku no ta chansa. Stunter foi Poland. Ken katra foi Afrika. Tin un peiki ku ta buta Lady Lamis tambe foi Afrika. Spin festa Aruba dia djeskuatro ku djesinku di oktober. Spin festa Aruba dia djeskuatro ku djesinku di oktober. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke, un bon siman pa boso tur y spera cu tur cos bay bon e siman aki. Mesa hopi hende cu grip, ami ta un di nan. E garganta bo mester ta poco na werki pero e ta bay. Nos ta purba bay te caminda cu nos por awe cu e noticiero di Enfoke. Felis merdia pa tur hende, un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y nos kier recorda bo riba e restaurantnan awe Red Fish ta cera. Mañan nan ta habrí ku e kalkó krioyo, e filet piská, e mochi djampou ku ta warda riba bo. Mañan, Red Fish ta será awe djaluna. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Anto nan ta habrí ku nan kumindanan ku ta kuminsá na djesun sinkuenta, kuminda kayente, bufé. Nan ta sak'é bo dilanti. Bo ta mira kiko nan ta saka, bo ta mira kiko tin i bo ta skohé loke ku bo kier aya na Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Pa djesun sinkuenta kaba bo tin kuminda pa kome sabroso. Wendy's ta keda em diferente parti di nos isla i nan tin nan restaurant i nan drive-thru na tur restaurant. Nan tin galiña hasá, nan tin salada, nan tin baked potato i nan tin nan sandwich, combo òf suso. Kowloon Restaurant, e restaurant chines, esun mas popular, awe djaluna nan ta habrí. I nan ta habri te ku nuebe or di anochi. Bin kome dushi, bin kome sabroso, bin kome Kowloon, 582, 49 50. Bo por yama hasi bo pedido di bo kuminda pa bo saboriá trankil na bo kas, na trabou òf bo por bin kome serka nos tambe na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tin nan kumindanan tur dia. Si nan tin nan special no, bo ta un sopi promé, despues abo por kis entre un bo por kis entre un dje kumindanan, so dos kuminda, dos special nan tin i bo por kis entre un di nan. Pero nan tin un menu tambe di seafood ku diferente tipo di piská fresku na filet pa bo saboriá. Bin komo ratu na The Grand Fish, nan ta habrí. Dos ochenta djesinko djesinko. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. I nan ta warda ariba bo pa asina bo saboriá un wrap, un salada òf un sòp ku ta bin den diferente tipo di pan ku ta wòrdu hòrná den Subway mes. Eat fresh, eat healthy. Tur dia ku Subway. Kafé Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan Arubiano, 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí. Marina Pirata ta habri seis or awe tardi. Bo bin come sinta trankil riba pir y saborea un cuminda sabroso aya na Marina Pirata. 585 7150 ta e number di telefon di Marina Pirata cu ta warda riba bo. Marichi Printing. Ta e lugá di imprenta di shirt. Kòrda bon ku nos tin e kantidat di shirt ku bo ke, e size ku bo ke i e kolor ku bo ke. Pasa na Marichi Printing òf yama nan 586 8989, esei ta e number di telefon. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto mi kier akòrda bo mesora ku e loto di dia su jackpot pa awe ta. Un sero shete mil florin, shenti shete mil florin. Anto ku dos florin bo por gané. Tambe bo tin chèns di gana 330 mil florin ku e mini mega i ku dos florin bo por gana shen mil eldo mas, e ta bira 430 mil florin ku e mini mega plus pa mañan djamars. Loto sinku a bira 800 mil florin i ku kuater florin bo por gané kaba. Kòrda ku awor ki tin un wega di Instacash. Bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí, anto e mashin ei mes ta saka e ganadó. Bo no mester warda sorteo i bo ta ya sa mesora si bo a gana si òf nò. Instantáneo, Instacash. Kòrda tambe riba bo Multi-X ku ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo a hunga riba Lucky Tree òf Katochi i asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha. Esei ta ku wega di Katochi. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí fo'i sheto di mei ku e kòfi Amor Perfecto, un tremendo desayuno. Awor mèrdia un dushi lunch tambe ta warda riba bo aya na Eden Garden. Bin bishitá nos un rato. Nos ta warda bo pa asina bo saboriá Bo kuminda sabroso aya na Eden Garden, pasa bebe un te, kome un pida bolo, pasa un rato kombersá ku hende, sinta kombersá un rato trankil na Eden Garden. Bo ke hasi ehersisio, bo ke baha peso promé ku aña kaba? Awel e ora bo mester bira miembro di Hardcore Fitness Center ku ta keda na Sero Blanco. Bin bishita nos i hasi ehersisio ku e diferente ekiponan di ehersisio ku nos tin pa bo. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Nan t'ei ku e diferente tentnan pa outo i tambe glas di ofisina. Nos ta tentnan pa wanta dam kayente pafó, p'e èrk bo fia mihó. Esei ta Sha Wilson Moore. Shete, 37, 39, 39 I nos ta bende bo tambe seat cover. Nos mes ta yuda bo bistié ariba asiento di bo outo. Tambe nos tin stuurwiel cover i e adultonan mayor, nos penshonado, nos ta duna boso un èkstra deskuento, un kariño èkstra pa bosonan. Bingo Aruba, Bingo Aruba ta tur djadumingo. Tur hende contento cu Bingo Aruba. Bingo Aruba awor aki tin un campaña grandi. Bo ta bay tende mas di dje awe merdia den Enfoke. Cerbes Balashi Tapa Cora ta nos cerbes nacional. Cerbes Balashi Tapa Cora ta nos cerbes nacional. Tambe nos tin Chel Tapa Blou, saborié tur momento ora bo tin calor. E ta baha tur e calor bai cuné. Pringles ta e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Lucho Towing ta tackle auto y nan tin tambe un servicio y benta di forklifter nobo nobo electrico y ariba gas pa asina bo por traha trankil cu tur seguridad den bo warehouse sin cu bo ta causa daño na salud di bo empleadonan. Lucho Towing, yama nan pa e tackle wagen y tambe e forklifter nobo, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio Akreditá ku normanan internashonal. Mi kier rekordá bo ku na laboratorio familiar bo por hasi bo tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko i un biaha pa aña hasi bo tèstnan spesial di sushi i prevení malesanan di tripa. 583 14 15 pa mas informashon. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino den curason di playa, e uniconan den playa casino hopi bishita of mas bishita pa localnan y tambe pa turistanan cu ta bishita nos isla. De Olde Molen ta keda na Palm Beach y eynan tin un ambiente total den oranan di anochi te cu tres or di marduga den siman te cu cinco or den weekend. Pasa De Olde Molen y disfruta di e ambiente. Meskos mi keda korda bo riba Foot Fit i Birkenstock i tambe Backstage Salon. Bo ta buskando un sandalia bunita, un slof bunita di Finn Comfort òf di new e kolekshon nobo a yega i ta warda bo na Foot Fit i Birkenstock. Meskos mi keda korda bo tambe pa bo bishita Backstage Salon pasobra einan bo ta hasi bo manicure i bo pedicure. Ku tambe ta importante. Do It Center ta warda bo. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Tur material pa instalashon di koriente, kabel, stopcontact, plòknan, breaker, tur kos nos tin pa bo. Lusnan pa paden, lus pa pafó, nos tine pa bo na Do It Center. I Super Do It Center tin un supermerkado hopi gustá. Kòrda ku na Super Do It Center tambe tin un ambiente di Pasko kaba ku ta reina den e lokalidat aki. P'esei bishitá nan. La Moderna e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Si bo yu mester un flus, nos tin flus pa mucha. Nos tin flus pa adulto. Nos tin un surtido grandi di tur tipo di shimis. Tambe nos tin karson i blusa, faha. Sapato p'e dama lusi tur momento. Esei ta na La Moderna. Jeansnan ku nos tin pa bo tambe pa e hobennan ku ta gusta bisti den style. Nos tine pa bo aya na La Moderna. Bin bishita nos den Kaya Grandi La Moderna ta situá. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Sí, tuma kontakto ku nan si abo ta un adulto mayor. Bo ta sinti bo mes bo so, bo por yama un 25 i nan ta hasi e kombersá ku bo i bisa bo una tin aktividat pa abo adulto mayor por partisipá den dje. Wing Tun Home Center, abo ta preparando pa fin di aña, anto e ora bo mester bai tambe na Wing Tun Home Center ku tin tur e mueblesnan ku bo ke hasi i trese kambio den bo ogar. Sí, bai bishitá nan na Wing Tun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat. Bo tin un restaurant, bar restaurant, bo kushina ta bashí, awel e ora ei bo tin ku bai Wing Tun. Pasobra einan bo ta haya tur e weyanan pa traha tur tipo di kuminda, bo ta haya kuchú pa kòrta tur tipo di berdura, fruta, karni, etsetera. Tur esei nos tin pa bo, tayó pa sirbi tur tipo di kuminda, glas kelki pa sirbi tur tipo di drinks. Esei nos tine na Wing Tun. Nos ta warda bo. I, kòrda bon, ora bo drenta Wing Tun, bo ta kòmbe bira loko pasobra tin yen di kos den ku bo no tabata sa ku e ta útil na kas i kos tan bon. Pasa bishitá nan. Nos ta warda bo. Cool Quast, Cool Squad, Cool Squad ta keda na San Nicolas, Weg Cerro Preto number nuebe. Esaki ta e sentro di airco pa San Nicolas, pa pariba di brug completo cu nan servicio di deliver tambe. Bay bishita nan na Cool Squad. Cool October ta on! Cu un ambiente di prijs ariba airco cu ta eynan so bo ta haye na Cool Squad. Bin cerca nos, nos ta warda bo. Candle Oil, e miho azeta, butter cora, tapa preto den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. Bai bishitá nan un ratu na Candle Oil. Bai bishitá nan den tur supermerkado, kumpra bo azeta di Candle Oil, bòter kòrá, tapa preto, pa tur motor di outo, motor di boto, pa transmission, gear oil, etc. Etc. Clean Wheels ta laga bo outo limpi limpi paden i pafó. Sí! Nobo nobo! Bai bishitá Clean Wheels, yama nan awe. Bo outo ta sushi paden, bo mester un limpiesa total di bo kosnan a basha den outo, e muchanan a laga kos sushi den outo, ku tempo bo tin ku dal e outo un bon labá paden. Awel e ora bo ta hib'é na Clean Wheels, yama nan shete 36 91 91, nan ta saka tur kos for den outo i dal e outo un bon labá. Paden i pafó. Backwheel Lottery. Abo ta un hende ku ta gusta kumpra katochi? Awèl kumpr'é seka e rebendedor di Backwheel Lottery. Kaminda bo ta mira e logo, drenta ei den kumpra bo numernan di katochi. Pasobra e premionan ta bon pagá i ora bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta ku Backwheel Lottery. Ecotech tin pa bo awor aki un trick or treat ku bo baki di sushi. Di diesinco y binti yarda y bo ta keda cinco dia ke baki. Yama nan awe na Ecotech y haci uso di nan servicio pa pikimen di sushi. Taco Bell, e lugar cu ta pone famianan come bon, sabroso y na un bon prijs. Esey ta Taco Bell. E chalupa, e soft taco, e hard taco, e quesadilla, e fiesta fry supreme, Tur nos tin pa bo. Unda Taco Bell ta keda? Na Santa Cruz tin un restaurant y un drive-thru, pariba di Setco Santa Cruz. Tambe bo ta haye patras di Corte na Kinikini Building cu un restaurant, riba Sasaki un restaurant y un drive-thru. Y pronto tambe na Palm Beach nos ta ey pa bosnan. Esey ta Taco Bell. All to Car ta kaminda bo ta kumpra bo outonan eléktriko, outonan di koriente. Nos tine pa bo na All to Car. Nos tin vèn di di pasahero, vèn di karga, tur 100% eléktriko. Pasa ka nos, nos ta warda ariba bo. I tambe no lubidá ariba no lubidá ariba e kampion, paso kampion tin bo piská i awe nan tin un surtido grandi di piská. E boto Pirata Blou a drenta na Wafi Rancho, anto skucha kiko nan tin. Nan tin, nan a bin ku Picuda, si abo ta un hende ku ta gusta picuda, nan tin picuda. Bo ta gusta konofes, nan tin bo konofes. Bo ta gusta djampou, awel e djampou di panorti Ruba, den Lamá Maley nan a bai busk'é, nan a bai pisk'é. Bo mester di di sabonechi, wachinanga, pargo, kòrá, sabroso na mochi, nan tin'é. Bo mester di dorau, mahi-mahi, na kampion bo ta hay'é. Bo mester di brazí, na mochi, bo tin'é na kampion. Si bo mester di chicheibi, tambe nan tin chicheibi. Kòrá di plato, tambe tin di plato, kòrá di plato. Ke men, na kampion ta un surtido di piská tin kompleto. Bo mester filèt di piská, nos tin filèt di piská, na di weso. Bo mester di. Kabes ku wan stek pa bo traha un bon sòpi playa, bo ta haye un sako pa diesinko florin. Awel yega kampion, pasobra bo champou i tur otro piská ta warda riba bo. E kantidat ta limitá. Ta bo tin ku yega pa habri siman mesora ku bo piská sabroso di kampion. Siboyo pika temperá tambe tin na kampion, siboyo pika temperá. Bo ta haya tambe e pandushi ku e drigidèk, e banana pa bo hasa. I tambe nos tin pa bo e pastechi, kroket, hamburger, hamanek, mainta tren pan ku su juice, refresco i malta tambe. I Pascal, felis merdia. Nos mira ku siman habri bon. Siman habri bon tin 12 or mas 33 pa bo labra diki malo paso grip a dal spita bou den fin di siman kaba i e kurpa a lanta un tiki Kibrá, un tiki dué. Paske bo sa ta tin hopi aksidente Pero asina mes, sí, pero promé ke aksidente ta bai zomaar no. Awe Speed ta kumpli aña shona. Ke men, e ta bai keto keto. Richie, ora bo tin un chance ei, paso bo ta bo ta mes slow ku Benny no. Losco, mi amigo Speed awe kumpli 52 aña di edat, pa kual awe pa kual awe nos kier a yam'é pabien na inisio di nos informenan awe. En ke hasi muchu fiesta, en ke hasi nada. So, pa ley, tur aña, ora nos hasi aña, nos no ta na Aruba. Pero e curpa no a duna e aiki, e gripa dale y tin muchu chichebi cu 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 ke me kono fiesta yega tambe, dus ei ta bay prome cu cu celebracion. Pero pabien awe pa Pero cualkier dia nos por celebra si. Bo señora Noraima, bo mama, bo famia, anyway, tur esnan cu ta stima bo hopi, bo rumannan y bo amigonan y bo coleganan cu ta bisa bo que Dios te bendiga. Que Dios te bendiga. Danki, danki, danki. Muchos años, hoy que estás cumpliendo años, que Dios te regale vida, que Dios te bendiga y que cumplas muchos años. Mientras tanto, djedos or mas 35 minuut, mane bo di, e dia habri, siman a habri, ocupa. Pero awe tin poco caso tambe den corte, sentencia, tin poco problema tambe den nos mundo artistico, cu famia, cu tur co. Tin un guera efo tambe cu a hera perhudica poco Rubiano. Un guera efo cu a catch nos. Bo sa ki mi ta pensa riba bo speed poco di nos ta papia, no? E pais cu e miho inteligencia di mundo ta Israel. Nan ta konsehá Merka, nan ta konsehá Europa, nan ta konsehá ken. Na Aruba nan bisa, no, hende bini di Israel, no, ta tremendo, ta mihó hende di inteligensia. Awel, nan ta chèk pa mundu henter, pero nan por a chèk pa nan me ora rakèt a sali djaya banda bin rementá riba nan. Kiko esaki tabata di loke nos ta komprondé? Inteligensia tambe bira moderno. E mundo di inteligencia awor bira ta check riba Facebook, nan ta check riba WhatsApp, riba ken a yama otro, ken a email otro, ken a haci tur co cu otro. Sí, pero ora cu ta reunionnan onder vier Pero ogen. nan a lubida cu den inteligencia bo tin e inteligencia tradicional, esun cu nos no ta papia. Pasobra e ultimo konan ku a pasa na, por ehempel na Venezuela, otro paisnan ku hendenan lanta kontra gobièrnu ta via Twitter òf na Hulanda mi ta kòrda un guy a lanta un un grupo, hendenan a kuminsá bira join e grupo anto krese riba outoridat. Pasobra e ta e sistema moderno, pasobra bo ta yega na mas hende mas lihé. Pero e sistema tradishonal ku ami ta yama Speed mi bisa ey bin topa mi un kaminda pa nos papia, niun hende no skucha ki nos a papia. Nos dos so den un auto of sintá na un camino, un restaurant of den un parking lot bao di un palo. Nos a plania con nos ta bay lanta un cos. Awel asina nan a lant'é tiki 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 te ora cu nan a hit Israel by surprise y esaki ta un brevet van dikke onvermogen pa inteligencia di Israel. Dar nan siña cu inteligencia ta un co cu bo tin cu keda traha riba dje tur dia y no bira arogante pensa cu No, ami ta e pais mas inteligente di mundu, ku ami tin mas informashon, ku ami tin mi seguridat nashonal ta perfekto. Paso niun kaminda e no ta perfekto. Asta na e pais ku a kere ku e ta e mihó, mira kon nan a nan eche un baina. Meskos Merka tambe ta pretendé e ta mihó, niun hende no por a mira nine eleven ta bin. No un, no dos, tres avion, niun hende no por a mira, niun hende no ntende. Ke men einan ta inteligensia a faya. Lamentablemente, manera Speed a bisa, Kantidat di hende pèrdè nan bida inosentemente. I nos tin ku gradisí nos Dios ku nos rubianonan ku tabatin nan pa un nan bai bishitá Tera Santo pa un bishita religioso lo mi bisa a pasa den un susto di nan bida. Nan tabata na aeropuerto nan mester a skonde i i i i i no tabata algu agradabel i despues nan mester a subi avion bai Turkia i e buelo ei ta un buelo ku Kere mi, bo, bo ta pone bo, bo lomba, Bo no ta sinta recht den e stul, paso meimei di raket un avion a lanta pa bai Turkia, ta peligroso. Pero nan a yega bon, danki Dios, y nan ta nos a haña informacion cu mi no sa si nan yega ainda. E intencion ta ta pa mal yega posibel nan yega Hulanda, mi no ke bisa cu nan yega pasobra mi no a tende esey. Loke si nos a tende ta, y nos tin cu bisa esey tambe, Cu mesora gobierno di Aruba y met name minister president mes estando di vakantie, si mi ta ekiboca ta na Hulanda, mi ta acorda unda ta ta, e mes a cuminsa mobilisa cos pasobra bo mes a si minister no cay aden tur Riba hende nivel diplomatico cuminsa bay tur di hende. cos ta tur hende ta riba nan zondag rijtje cu zondag off day no hende ta move pasobra tin poco Rubiano pega na Israel anto e minister president mes a cay aden cu ta algo Algo inusual, pasobra ora ku e no t'ei, Ursel Arends ta minister president, ke men de facto ta Ursel Arends mester a aktivá, pero probablemente e no aktivá òf nan no yam'é òf e no tabata sa òf e ta muchu slow, No, no nos anto kontakto kende direkto ku. men presa disidi kai den mesora i via DBB etcetera a pone kon nan move Dienst Buitenlandse Betrekkingen di Aruba tambe, pero huntu ku Embahada di Hulanda na Israel I ku buitenlandse zaken na Hulanda bo kòrda bon. Na Aruba nos ta papia kiko nos ke, pero relashonnan eksterior ta un asuntu di Reino i ta e e ministro di relashon eksterior e ta un di e úniko ministronan ku ta un ministro di Reino. E ta e ta responsabel pa nos tambe. Pasobra nos, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, no ta atendé ku asuntu di relashonnan eksterior. Hulanda ta hasié pa nos i mester menshoná ku el a bai. El a bai bon. Danki Dios ku tur hende por a subi avion, nan por a bai. I si tin kualkier otro rubiano ku pa otro motibu ta pegá, pasobra aki ta un grupo ku no sa di dje, a bai pa turista, pero por ta tin un òf dos òf dies otro hende ku a bai sin ku a bai den e grupo aki, si tin kalikó, tuma kontakto riba bintikuater ora nos a pone numbernan di telefon di Buitenlandse Betrekking di Hulanda, laga sa si bo ta pegá i nan lo perkurá pa. Via kanalnan diplomátiko, kanalisá ko pa bo por subi bo avion pa bo bandoná Israel. Hulanda ta deskonsehá tur hulandes, tur hende ku ta forma parti di Reino Hulandes, nos tambe, pa no bai Israel i niun di e paisnan bisiña por lo pronto pasobra e ta un situashon i un region di guera. Kos niun hende a pensa lo bai pasa. I el a pasa si. I i hendenan a fayesé i. Segun Israel a kontestá bèk tambe. Pa mi ku Israel a dal mas duru ku nan, pero. Ya, esei ta entre nan ku nan, ya hende muri kau. I awor ku yen hende ku ta loko, yen otro pais ta loko pa join, m'a mira ku Hulanda tambe tin hende ku sa lanta riba kaya, hendenan di Palestina asta ta manera pro e atake riba Israel, nan a kuminsá lanta e bounan tambe na Hulanda, apoyá e, ami no ta komprendé, Hulanda ki si ta un lugar habrí pa yen hende bruhá, ku tur rèspèt, pero ami no sa. Nan ta, nan ta, nan ta, nan ta liberal asta pa sierto kosnan ku pa mi. No ta di akuerdo kuné, pero esei ta nan style i ya, ke bo ke hasi. Pero e situashon ta fastioso, hopi morto, atakenan, famianan ta pèrdè nan bida, hende ta kore, segun nan ta kore nan ta basha nan ku bala, tin un evento músiko, musikal, i nan tambe nan a drenta sefta hende ku bala, ami ta komprendé kon e hendenan aki parse ku no tin kurason, pa segun nan ta shelu nan ta bai o nan mata hende asina. Tin, esei ta, esei ta, pero nan a mata un dje lidernan si, di Hamas. Nan a mata un dje lidernan. Ma komand'é ku tabata ku nan a likid'é den un djatakenan ku Israel a hasi i i nan a elimin'é tambe for di for di mundu aki. Esei mi a komand'é tambe. Pero pa loke ta otro informenan tambe mester bisa ku ta tin algun sentensia awe den korte, entre otro unu ku atrobe nos amigu Glenbert Cruz ta pèrdè kontra Cathy Paskel. Cathy. Pa algun bia esaki ta. Esaki ta un dje tantísimo. Mi sa yega dies kaba, pero segun mi Cathy mi a defende su mes kada bia, no? E bia aki David Kok. David Kok a defende, ok. Pero e ta un situashon kaminda ku Glenbert Cruz no kier Cathy na e posishon di direktor di Dimas, lokual mi ta respetá su pensamentu i su i su i su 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 operashon òf su maneho etsetera. Bo tin ku respet'é, si bo no kier ok, pero bo no por kohe mand'é degrad'é. E ora bo tin ku tene un posishon mas òf igual. Òf yega na un deal kuné. Yega na un deal. I e deal ei aparentemente nan nan no yega na otro riba dje. I el a pone manera style di un, el a bira un telefonista pa un departamento. Nan a pone pone un kaminda sinta, anto bo ta manera ke peste away. Esei tampoko no ta bon. I korektamente Cathy Paskel a kana su kaminda pa korte. I awe tin un sentensia ku a kai ku aparentemente No tabata asina bunita pa e minister di Asuntunan di Estranheria, siendo ku ami ta kere ku e koki por a kaba nèchi si Glenbert a kani kosnan aki nèchi tambe. Ami, esei ta mi opinion. Bo duna Kati un posishon korekto i adekuá. I ku Kati ta habrí p'e. Ta habrí p'e. Pero nan no ke bai mesa ku Kati. Kati ta wardando, nan ta manda mensahe, pero nan no ke sinta ku Kati. Minister Glenbert Croes mester sinta ku Kati i ofresé un posishon gelijkwaardig. Awor ke ofresé un òf dos posishon ku no ta eksistí, òf DRH ta bisa ku no ta eksistí. I ku ta wobo di trahe anto i Kati bisa no wara wara bo ta bai nek mi tampoco no mi ke men nam un ko nam un ko completo berdad ta ku mester hasi algo na Dimas si tin tin trabou pa hasi na Dimas ku paso mi ta paso Kati ta mi prima ami ta bin para aki nan bin bisa bo ku Dimas a drai 100% ku bo ta pidi un permiso awe ta kla na tempo esei no ta e kaso ke men mester hasi algo. Segun mi Dimas ta pega pa su mesun kulpa pa motibo ku bo no por Bo tin hopi kos pa handle, bo tin un diesinco mil permiso y segun mi di estranheria so pa tur tur aña handle. E no ta bay asina mas. P'esei nos a bisa poko di den noticiero aki, bos tin ku rek e koe y segun mi minister bezig awor pa hacié, ku tres of te cinco aña bo ta bisa esaki ta kosta, bo ta pag'é, bo ta baha e presion. Pa tur aña hende mester bin. Bo ta baha e presion riba boso mes y den, pasobra bo ta wak ku Tin biaha un permiso ta casi caduca e ora bo ta haya. Ke men bo ta pidi un permiso prome di januari, bo ta haya na october. Pero e permiso ku bo ta haya na october den bo man. Ta caduca januari o siguiente aña. Ta desde prome di januari, ke men 31 di december la caba caba, anto bo ta haya ora di october. Bo ta comprende? Dos luna bo ta ta legal riba e isla oficialmente. Oficialmente. Esei no por. Anto esei tambe mester bisa. Awor ku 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 bo papia ku por ta Kati ta bisa esei no ta den su man. Pasobra e ta pidi gobierno na mi metsla, nan ta duna e karpinté. Pasobra den politik ta asina ku ta bai. Pasobra mi mester un hurista, nan ta manda bo un bode. Pasobra esei ta minister a manda, esei ta mep. Of si ta avp, esaki minister a manda, esaki ta avp. Of esaki ta mi kampañadó. Esaki ta mi kampañadó, bo tin ku tune. Anto ora ku Dimas bisa nan, ey, bo tin ku skibi enfoke ku hoofdletter. E ta skibi ku kleine letter. Si, kleine letter. So ami ta traha pa minister, minister bisa mi esaki mi ke. Abo di nada bisa mi, ta bai na minister. Entonces esei tambe tin. Pero mi ta sigur ku e prestatie management ku tin awo mester por bin kambio. Pero de facto abo komo minister no por lanta bo djaluna ku mal beis anto bisa bo kiko awe mi ta kita Speed for trabou, mi ta kita Patrick for trabou, mi ta manda ken kas. No ta traha asina ruman. E no ta traha asina den ningun parti mundo. I E koki ta bon pa Glamour tampoco pasobra ta hopi mas di un biaha. Mas di un biaha i tur biaha pa perde bo kaso. Ki ora bo ta bai kompronde ku wak? Tin un fin. Ke paske algin mi no ta bai gana. Osea, laga mi yena un deal kuné, Katy, por fabor. Por ta Patrick bo por gana, pero Katy no. Katy no. Katy ta dificil. Ta yu di Betoy se ta, no ta hende di di Buguruy, no tata piscador tambe. Betty. Betty Paskel, un homber ku ta drecha airco i i pisca, ta masha piscador di nort ke men su mama ta hende di nort ke men Betty ta di Cashero, pero su mama ta hende di nort. I ta bini un famia bon lantá. Su ruman hòmber ta hefe di Kustwacht Aruba. I pronto tambe e ta bira hefe na Sint Maarten tambe di Kustwacht. Ke Ya men. ta kumsa, ya la kumsa bai banda kaba. Bai banda. Ke men no tin un mo-, ora bo papia ku Glenmar ta bisa bo, Patrick, Kati ta bon, pero mi no keri nan. Awo, so mi ta puntr'é, Kati hasi algu robes, e ta korupto, el a tuma sèn bou man, el a tuma desishon robes? Nada. No, pero Kati ta muchu streng. Ya. Ken bo ken nan? Un hende streng of un hende ku ta parti permiso? O nan a rabia ku Kati pasobra Kati a gara un mucha muhé ku a bin pidi un permiso komo, laga mi duna nòmber di mi kasá pa mi menshona nòmber di hende, Mili Paskel, el a haña su permiso, ora el a haña su permiso nan ripará ku kon no ta klòp. Nan di ku juffrouw bo informashonnan no ta klòp, e sistema di Dimas no ta tum'é. E di bo sa awor ku mi a haña mi permiso kaba mi ke bisa bo ku. Mi ke bisa bo bèrdat, mi no yama Milly Paskel, mi yama Angelique de Cuba. Sorry, paso gaña mi a gaña, mi a duna nòmber falso paso, pero kon bo a duna mi nòmber falso? Pasobra Milly Paskel bo tin un pasport kuné. No, no wòri, pasport ta falso. Pero mi kier a djis haña permiso pasobra mi ta kasá na Venezuela, mi a bin Aruba ilegal, mi a bin ku boto, anto mi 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 kier a duna mi nòmber. Eri Kati a nenga e permiso ei. El a trek El a bek trek e e otro. Ambtshalve pasobra bo a gaña Dimas. Un di e reglanan di Dimas ta ku bo no mag gaña ora bo pidi un permiso. I ora bo falsifiká un pasport, Bo mester wòrdu ta saká un for di. misdrijf bo kometé, bo Bai mester bai será será. i wòrdu saká. E persona ei a bai será i kiko bo ta kere pasa? Gobièrnu a dun'é un permiso i Kati mester a bai kas. Esei tabata e último druppel ku Kati a bai kas. Awor. Si mi bisa bo ku mi no ta di akuerdo tur ora ku e maneho di Dimas, mi no por bai bisa bo ku ta oke. Pa un ambtenaar ku ta gara un misdrijf, ke muchu moe mes a bai konta, no Kati, el a konta un ambtenaar di Dimas, pone riba papel, anto eri abo komo direktor, en bes ku gobièrnu bisa bo, ey, bon trabou, por fin nos a gara hende ku ta gaña, no, abo ta wòrdu kastigá ante e persona ku a burla di gobièrnu di Aruba a haña su permiso, paso e ta namorá òf e ke kasa ku un hoofd van dienst na Aruba. Anto Menjus i Ministro di Stranheria Huntu? ta koperá pa legalisá un misdrijf. Anto Kati Paskel tin ku bai kas. No ruman, nos ta riba un pais fout bezig. Esei ta Anto loke nos esaki a. ta kone pasei ora Hulanda bin tuma over ku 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 IND di Hulanda bin Aruba anto sinta ku Kramers ku ku Jacqueline Herwood ku Kati anto no sinta ku gobierno ta pa boso haña un mensahe ku Hulanda no ta konfia bosnan. Boso niun den kokolishi boso boso tur boso man ta shushi. Pasobra en bes boso bisa ey bo sa e abo. Anto ora nos bisa ku Rocco no ta íntegro pa bia dje konan aki e ta rabia rabia ta bai korte. Wèl nos a bisa ku e no ta íntegro I nos a bisa mañana atrobe bai korte otro mañana atrobe. Pasobra ya korte bisa bo kaba no tin tempu pa bo. Tempu pa bo ni pa sentensia pa bo I kas. den e sentensia djawe pa mi lesa un pasashi den e sentensia djawe Na 4.5 hues ta bisa, Het gerecht stelt in dit verband voorop dat het dat het enkele feit dat een minister te kennen heeft gegeven niet langer het vertrouwen in een leidinggevende ambtenaar te hebben, niet zonder meer meebrengt dat de betrokken ambtenaar, zo nodig met toepassing van artikel 53 van de LMA, het veld dient te ruimen. Bo ta comprende? Bo scucha mi no? Oké. Ambtenaren dienen niet tot speelbal te worden van de grillen van het politiek en dienen daarentegen te worden beschermd. Dat betekent dat aan het gestelde ontbreken van vertrouwen door een minister in een ambtenaar objectief vast te stellen feiten of omstandigheden ten grondslag dienen te liggen die dat ontbreken van vertrouwen kunnen rechtvaardigen. Ke men un bo por ta asina ku mañan minister bisa, ah, mi no tin konfiansa mas den ken, awel tu bai kas. Mi tin konfiansa mas den ken, awel donder op, kit'é for trabou. Kit'é op staande voet, mand'é otro kaminda, mañan bo ta bai bira telefonista di Guito Cruz. Awe bo ta direktor di Dimas, mañan bo ta telefonista di Guito Cruz na DWZ. E no ta bai, rumannan. E no ta bai. I mester hasi kosnan ki nèchi. Tuma tempo. Sinta ku Kati, bisa boso kiko Kati, nos no ke abo manda Dimas, ta hopi duidelijk, pero mi ta ofrece bo A, B, C, D. Kua bo ta skohe, ban sinta, ban papia, pero e style di bom rush ta pone ku e ta bai korte, e ta gana bo i pa politikamente e no ta keda nechi pa Glenbert. I se Glenbert ta supos di sa. Ami ta Glenbert, mi no ke bai korte. Mi ke mi ke settle pafó di korte. Esei ta e kos di mas fásil i e kos di mas mihó pa hasi. Pasobra ora bo bai den korte e ta fifty fifty. E ta konta pa nos tambe. E ta konta pa nos tambe. Ora ku Ròkòchòn hiba nos korte nos por a skohe pa settle kuné, su abogado ta ke pa nos rektifiká. Mi bisa no, nos ta bai korte. Pero nos sa tambe ku ora bo bisa mi ta bai korte ta fifty fifty. Niun hende bo bin gaña bo, ey ama bai hues, ama bai korte, mi kas ta ganá kaba. No, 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 no. Si kas ta ganá no bai korte hori. Ba ganá e kaba bo mester bai korte. Ma ne bo bai korte bo chèns ta sinkuenta sinkuenta. Pasobra e hues tambe por mira e kos kompletamente diferente na loke abo ta mira òf kompletamente diferente na e otro banda. Ke men kasonan den korte ta fifty fifty i pa politik e ta un risiko. Pasobra kada biaha nan ta bai, no? Nan ta bai. Nan ta bai riba bo record. Bo bisa, ey, minister ke perde tanto kaso. E minister ki, tur kaso ke bai ta perde. E no ta bunita pa bo karera politiko. Ke men ta kone ku bo tin ku pensa i yega na un akuerdo nechi, mi ta kere, pa tur hende ta felis. Anto na e, e buki di novela hulandes semper e ultimo pagina ta bisa, en ze leven lang en gelukkig. Anto tur hende ta sigui nan kaminda, Glenbert ta bai links, Katy ta bai rechts. Katy ta contento, Glenbert ta contento. I e koki por wòrdu gefixt. E por, pero pafó di korte. I Glenbert mihó ku tur hende sa kon pa fix. Pasobra si tin un hòmber ku por kombensé bo, ku por papia ku bo, ku ku ta papia ku tur hende, ku no ta biba ku rabia, ku tin karisma, ta e palabra mi ta buskando, ta Glenbert Cruz. Te men e sa ta kon. Pero e ta skohe pa no hasié. Anterior di bo ta bai haña bo ta deal ki e konen aki. Ku no ta bon pa bo karera. No. E ta keda ku un rèkòrt. Te men e ora ei leu mai, sinta na mesa, regla e koi, duna Kati loke mester dun'é, dun'é un funshon igual òf mas, i bo tin un bon trahadó einan tambe. E ta un hende íntegro. El a lanta Dimas, e conoce leynan di LTU, bo por use pa mil y un otro co y y sin ke tin cu bira un problema. Pero ban mira cu nos tin confiansa cu tin un hende ban di Glamour cu ta bay regla e coy paso. Ami conoce. Glamour no a logra regle. Ke men Glamour laga hendenan rond di bo Laga hendenan cerca di bay rond di bo regle. Laga nan regle. Regle. Pero sin midi poder femenino, ha? Ya bo sa. Sin midi e poder femenino. No da Ya, ora nos mujer topa otro, No, nan ta ken ta mas fuerte. No, no. Bo sa kiko ta bai. Nos tur dos ta hurista, nos dos ta midi ken di mas forsa. No, ban fix e koi. E por wòrdu gefixt. I no bai bai midi ken ta mas bunita, pasobra e dan tur dos ta bunita tambe. Ke men. Eh, ora. Pero ta ku un bon biña, bo regl'é. Si bo mester refri, yama nos. Si tin biña, nos ei sigur, mane bolo preto na bruid. Pero esei te. Pero tin mas kos. Awe tin ku tin sentensia den e kaso di nos amigo Guilfred Besaril. Gevolgmachtigde minister nan a kita op staande voet. E no a keda kontento ku gobièrnu a kit'é. E ta haña ku e no a faya, e no a hasi nada malu, e no a hòrta, e no a kumpra wig pa yu, e no a kome ku su señora di su señora hasi aña ku credit card di pueblo di Aruba den restaurant karo na hotel na Den Haag. Niun di kon e no a hasi. El a bai korte, ta su derecho, klaro. Pero e mester ta tin un sentensia awe i hues a kambi'é pa ki dia, Maritza? Aki dos siman. Dus hues no a mira e, no a keda kla ku e sentensia, anto eri nan a posponé pa aki dos siman. Esei ta e kaso di Guilfred Besaril. Lo mester tin sentensia tambe awe den kaso di Kinsasha tambe. E chumé ki tabata tabata koordinador di ret, tambe hiba gobièrnu korte, nan lo a kit'é trabou, tin un problema. Ta tin suposi den korte tambe e sentensia den kaso di Richard Kramers, ku ta e hefe di Warnos Costa. E ta den un mesun kaso tipo di Kati, ku nan tin ku pone bèk. Ke men Gino! Un chèns grandi ku bo tin bai kia bèk. Paso poko dia bin aanlanden, bo por a manehá e kos tampoko. Ke men si Kramers gana su zaki, chau peskao. Paso. Hulanda tin un konfiansa grandi den Grandi den Kramers. Awe David Kok di ku Kati Paskel bai Dimas presentá, sinta riba bo lès na bo dèsk i tuma maneho over per onmiddellijk. Paso e sentensia di hues ta. Bij uitvoerbaar, uitvoerbaar, uitvoerbaar mesora. Bijvoor mesora. Si nan bai hoger beroep Inmediato. mes, si nan bai hoger beroep mes, abo ta tuma posicion mesora. De, e hoger beroep lo bin aki dos, tres, kuater, sinku, seis luna, pero bo tin ku tuma mesora. Esun di Richard Kramer tambe ko, pero nos no a haña su sentencia. I Richard Kramers no tin un abogado, e mes a defende su mes i e no ta na Aruba. Ke men ta kere korte lo manda e e sentensia i bo sa mi sa una parti Kati lo tin, Kati por ta awor e ke bisa David Kok, concha di bo djaluna bo sa nan weekend a bai tiki pisa. Ke men despues di merdia Dimas di un director nobo. Of director nobo no, e director director ta bin bek. Bo ta mira e e e e raf preto para ei for atrobe. E blauw skur. A ocho dieseis. A ocho dieseis e numero di su tata defunto Betois. Ke men awe merdia tanta Tina ta ward'é na Bugurui pe dal un bon piská di Betois style, piská hasá seko na Bugurui. Anto trai merdia na Dimas prepará pasobra. Stoma yen e ta yega. E ta yega stoma yen. Pascal Pascal Tromp, ke Ruiz su kasá, pero ta Pascal Tromp e ta di Nort, Santa Cruz ku Nort, un kombinashon e koi ta bira gang. Anto p'e yega Dimas tuma over bek, anto ku su sentensia den su man. Ke men ken ku para den kaminda, Mario Wever, tur e chupadon di gobièrnu ta bin ku sentensia ta pasa ta pasa dal den nan kara. Kramers tin un sentensia tambe, mester kai awe, pero nos no sa si el a kai, pasobra nos a skucha den otro kasonan tambe e huesnan ta hopi druk. I e hueso no a keda kla ku tur e e sete outo, Speed, sete outo, sete outo. Aki aki trai merdia bo pasa na e e meun parkeerplaats E di ta para direktor. einan. Esaki ta un potret bieu, boso kere ku el yega kaba, no? No, esaki ta un potret bieu, pero e ora bo yega, bo ta bai mir'é para e promé parkeerplaats den e parkeerlot di Dimas, bo ta wak A ocho dieseis. E ora ya bo sa kaba ku. Kati yega. Kati yega tin direktor na kabes. Pero nan di ku nan a ofresé Kati diferente funshon, bo komo di kinan hoofd di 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 Europese i tambe pa representante di Ruba na Den Haag, ombudsman tambe, lands Ombudsman nan no ofresé, ombudsman e ke, pasobra ku nan no ofresé, nan ofresé esun di Hulanda, den representante di loke ku Cedric Telma ta tin i kome ku ta tin Si, si, Paris. Union Europeo. E e di Paris, esta Union Europeo, e ta kai bou di gevolgmachtigde minister. I Direkteur di dao tambe nan ofresé. I direktor. Landsbemiddelaar tambe nan ofresé. E landsbemiddelaar tambe, pero e no ke kai bou E nan Glamour bisa man. voordracht ombudsman tambe. E no sa esei. Dus Kati no sa esei. Pero tur e kon aki, ora nan a bis'é ku boka, el a bai derha bai chèk, derha bis'é e funshon di no ta eksistí, Kati. No wòri kende nan aki, ke men minister ta bisa un ko, derha ta bis'é no bai. Anto e kibo ke a hasi. Ke men ta yega un momento ku minister mester hende op schrift bisa tin esaki ta bira bo trabou, esaki bo ta bo ko, anto derha tin ku ehekut'é. Pero si derha mester ta bisa bo, ey, nan ta na bo un koi loko, anto e ko ta pega. Dus ban mira si nan por yega nan ko. Kramer si e gana su kaso we, anto Gino Winkler mester bai bula bek kia. Ke men, aki nan Rokochon a kore nomber Gino Winkler, kaminda ken keda kla ku Kramers. Kramers a gana dos kaso kontra Rokochon. Wara, wara, warato, warato, warato. E koki a kai bo wòrdu grabá. Pasa e video pa mi trobe. Ta ko grabá wo. Ah, ta ei kaba? Ta ko. Mucha nos hendenan a bai mesora. Nos reportero Brian Coleman tabata warda, para e foto wara ki ora Katy ta yega. Wèl ruman, Katy ta ei kaba. Katy tei. I ta bon pa mi bisa bo. Bo ta break perdiendo, Katy. Katy ke men bo no a bai dal un piská hasá. Ku Randy Paskel a koi i hiba bo kas bo mama bo su kome. I ku tanta Tina su mama ta fiel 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 oyente i usuario i seguidor di Enfoke. Su mama pone nan kumpra un televishon pantaya grandi. Grandi. Randy ku Katy mester a pòchòp kumpra un pantaya grandi pa bo mira nos. Anto e ta mirando tambe. Entonces ora i Katy no bai come pisca awe. Brian come ma caba di grab'é. Awel nos a faya, nos a kere ta cu video bieu. Awel e ora i Mario Wever tene bo curpa pasobra ta cu hamber Katy yega nan. El a bin cu hambru. Hiba un batido p'e di otro banda ei. Bosnan cruza caya bai otro banda busca un batido hiba p'e pe no zundra pasobra ta gusta zundra. Sta un problema mes, bon bo cu guardia polis ta pa riba me. Ta bon pa nos bisa cu cu. Abogado of bufete di abogado David Kock, Manera mi a bisa bosnan, abogado David Kock ta e homber cu donde pone el ojo, pone la bala. Ense nos a perde caso. Anto e a representa Katy den tur su casonan ultimo. Ke men e e e pa bo tin un bista no, si bo tin un problema di ambtenarenzaken, pa bo sa mas o menos na kua bufete bo por akudí, paso nan tin un bon track record. Esei no ke men ku ta 100% nan ta gana kaso, mi ka bisa awor e fifty-fifty. Pero den e fifty-fifty ei ta importante pa bo tin un abogado ku ta 100%. Paso si no, si bo ta fifty-fifty i bo abogado ta swak, bo sentensia ta bin swak. Awor kiko bo ta kere pasa? Bo ta kere ku e ora lo yega lo haya un hende na su stul kaba? Mi sa kon e kos bai oye. Mi papia ku newe, mi no sa. Lo mi papia mas den despues si, pasobra e ta ta pendiente pa su uitspraak, aunke ku e ta tin speransa ku e lo sali na su fabor, pasobra e no hasi nada malo. No tin niun karta pa bisa ku el a faya, el a korupto, el a tuma sèn di hende, el a duna hende permiso, no, no tin nada. E úniko ku nan ta bisa ta ku e ta hopi streng. O kiko bo ke pa un director di Dimas ta anto? Mi miskot Richard Kramers tambe nan no ta gust'é paso e ta streng. Dikon e ta streng? Paso niun hende no por yam'é i bis'é, ey Kramers, e laga e e persona aki sali, ta mi amiga, ta mi amigo. No, e no ta así ni. Pa kuminsá ora bo wak e ta wak ku un kara rabiá. Paso semper su kara ta rabiá. Anto su karson manera bo mes sa riba lombrishi. A la kame hòmber di Dakota aki. E kua esei? E polis di Dakota, nos bròder. Ah, Tony Yearwood. E ku Tony Yearwood a bai me un me un ti me un grupo di padvinderij. Ke menda ta hisa e karson riba e lombrishi. Riba e lombrishi. Si e por yega mas riba e pecho tambe ta bon. Anto e karson te na haltu ta wak ku su kara rabiá. E dashi, e dashi ta style si, e dashi fini. E dashi fini ta bisa bo difisil, difisil. Bo no por ñe ke men. A la Dowers. A la Dowers. Ke men. Baha bril, asina aki, asina aki ta. Disi bo bril, ruman. Bo bril, bo ta dal, nan ta baha e bril, nan bisa bo difisil. Difisil. Nan wak bo. Ke men, e Kramers tambe lo sta pendiente pa su uitspraak. Si ta awe ta kai of tambe laga nos sa si acaso nan a pospone pa un otro fecha. Pasobra e ora di pa nos ta pendiente, tin un sentencia mester kai den un otro miembro di cuerpo policial tambe ta pendiente awe pa su uitspraak. Nos no a scucha nada. Nos a bisa bo kin Sasha tin un Adelaida Oduber, ruman di Nel Oduber, tanta di Dani Oduber, ku ta traha na Dimas, ku ta pendiente di bevordering. Magina bo, Speed. Ruman di Nel Oduber, tanta di Dani, ni pa su tantanan por a handle pa su bevordering na tempo. Ta kiko lo ta di un Paskel of di un Andrade? Di mes nos tampoko ta haña, no pasobra ni famia. Señora Adelaida a hopi aña den gobierno, hopi aña na Dimas, e mester a bay corte, el a bay cu pensioen caba, el a bay corte pasobra door di no dun'el su bevordering na tempo, su pensioen grondslag tambe. ta afektá, ke men e ta kobra ménos penshun ku e lo mester kobra pasobra e gobièrnu di mep, no di avp no, e gobièrnu di mep ta nenga di dun'é su bevordering. Maginá bo, ruman di Nel, i ora nan wak Nel, lider honorario, lider honorario! Ata su ruman boso manka. Kastigá. Boso kastigá su ruman. Ta tanta di minister Dangio di Ber. E señora aki ta un señora ku. En ta en tin kabei na lenga no mi ta sigur ku Dangui lo haña dos tres yamada di dje pa e rupe tot orde behoorlijk pero asina mera bai korte paso ni su sobrino tampoco no a logra handle e kope y den e kaso aki Adelaida tambe ta pendiente di un uitspraak awe no nos no a tende di e uitspraak anto nos ta pendiente pa Ate ya nan manda un message a saca permiso pa mi. Ey tene ki ya explica bo no. Ami un señor na cas. Ma bay Dimas cu tur papel. A pidi co. Nan di cu mi seis siman. Seis siman a pasa ma bay Dimas mi bisa ma bin e ta cla. Nan di no e ta bisa seis siman te un maximo di diesdos siman. Mi di pero dicon e mester bay maximo. Ma wara seis siman ma pague mi tin tuco. No mi si wara. E ta e ta ter advies. Ma warda bro. Ora yega na di diesdos siman, tres luna, ta warda pa un permiso pa un señora traha na kas. Anto e ora mi a yama, anto e ora mi a bin hañ'é. Anto mi a puntra, mi a yama Kati, mi di pa Kati dikon mi tin ku hañ'é te di tres luna? E di paso paso si nan na bo e promé, nan ta bai bisa bo ku paso bo ta mi primo, ke men bo ta hañ'é na di diesdos siman. Meskos ku tur hende. Mi di, Sosé brother, tin biaha e fam ta yuda mi. Wak den e kaso na Dimas e fam ta yuda mi. Danki Dios ta un hende mi a firma p'e, ta e señora na kas. Ke men, pero diesdos siman kompleto bo tin ku warda. Anto pasei mi ta bisa mi ta di akuerdo tur ora ku e maneho ei, pero di otro banda Tampoco por pone loke mi a lesa pa bo hues a bisa awe, Ambtenarnan no por bira speelbal di politico pasobra si nan gusta bo cara of no, of si nan no ta gusta bo of no. Nan mester tin prueba. Bisa bo ski, mi no ta mi no tin confiansa den Speed pasobra Speed ta haci A, B, C, D, E, cu ta contra ley, no? Claro. Anto p'esey mi ta confia mas, anto cu bay, cla, facil. Mescos den sector privat, Elman no ta diferente. Pero den gobierno por ta cu hey bo sa speed mi no ta gusta bo cara bo ta portugues anto pasobra bo ta portugues mi ta bay kita bo trabou en por tras Oh, bo no feita di bo no feita bo haci aña bo no feita a no afeita bo e no ta bay. Pero mientras tanto Katy ta riba caminda bayendo cas di su mama pa bay come pisca. Tanta Tina prepara e pisca pa se ta na caminda. Ta gaña Tene aki nos tin hende su tras wak aki wak aki. Observatie team Di binticuater ora. Polis tin un OT swak swak. Esun di nos ta shen por ciento. Aki nan ta Israel no. Aki nan nos ta wak raket di leu. Ke men observatie team a mir'é a señal'é kaba riba kaya A ocho dieseis ki. Pasobra bo sa ken ta observatie team di nos? Henter e pueblo di Aruba. Nos tin 165 mil hende ku ta riba binticuater ora henter dia. Manera nos a bisa e number plat. Hende manda nos video di ateki e ta tal kaminda awe ta tal kaminda i manera mi a mira aki ta kas mi ta bai ke men tanta tina e bo bo go Kende saus krioyo hale ke funchi funchi. hale funchi i si resta kòrda riba Patrick ku Speed tambe pasobra hopi kos nos ta nenga menos kuminda. P'esei nos ta kaminda ku nos ta. P'esei nos ta este kana Kòrsou nan di einan nos ta. Einan nos ta. Gordo. E dos periodistanan rubiano. Klaro. Pero laga nos bai continua cu otro informenan tambe cu nos tin pa e pueblo di Aruba awe. Pasobra den fin di siman, ey wak, abo bo sa ken tin pasenshi? Polis. Polis tin hopi pasenshi bro. So ayer nan bai un caso, e guy a supla ocho biaha. Ora polis bisa no, wara, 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 awor si ta basta, mi ta bai detene bo. E di no, no, wara, nami un chens man. Nami un chens man mi supla, pa wak si mi ta burachi. Bo sa ku bo sa ku e mashin supla hel a rebentá meskos ku e bòm na na Israel no. E gai tabata asina haltu ku e kò dal nuebe sesenta un tiki mas le na bo error. Osea e ora bo ta full full e ta na bo error i bo tabata na nuebe sesenta kaba. Asina hopi alkohòl ku bo a saka e mashin for di su rails. El a el a dal el ku un vèn blanko ku tur su tools di trabou el a dal tras di un Nissan March ku tabata riba kaminda laga e Atras dje auto total loss y un señora tambe cu poco dolor hopi hopi fuerte. Pero nos tin imagennan ora cu nan a pone supla e persona keda herida a teki wak. Scuche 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 bo mes. Ta parse hende conoci. No mi sa keda. Parse un amigo di mi di beisbòl. Super amigo. Awor ta bis'é, Bo ki ta pasa aki? Nuebe sesenta. Krrr! Ya, na 220 ta e limite, shornan. 220 ke men bo ta ne rand di ta burachi i bon. E guy ke perde rijbewijs? 960 ta kita rijbewijs di bia. El a perde rijbewijs un bon tempo, e tin ku bini dilanti korte, fiskal di Ministerio Públiko ta bin disidí i hues despues kuantu tempo lo bo keda sin rijbewijs. Ke men meanwhile ta na pia bo ta ruman, bo tin ku bump lift pa riba pa bou paso. Bo tin ku su chauffeur. I esaki ta un señal pa e komunidat ku si bo ta bai dal drinks ta ok, pero bo mester buska un hende stuur pa bo. Bo no por stuur. Laga un hende, un bòb, un hende bin stuur bo outo, zòrg bo yega bo kas trankil pasobra bo ta yama den baina wou. I despues djeinan tambe ta tin un den Concessieland tambe, ki nan bani Watertoren, tambe ta tin un ku nan a dal outo tambe bebí. Despues ta tin un na Shiribana di bani Loksin, tambe dal outo bebí. E meu un tra i otro ta ta, un tra i otro. Manera nan ta kaminda pa kas, pero haltu haltu. I tambe ta tin un tambe na Arashi, einan tambe ta tin un parigai riba paranda, nan tabata riba segun mi riba Lighthouse ta bebe, ora nan a baha nan a perde kontrol, Ranka bòrchi, dal den mata, etc. Anto nan a gara un, anto dos a kore bai. I na banda di ori la mana ke ta kore, nos amigunan di kuerpo polisial a kore nan tras, pero nan a a bini mas polis a bin, nan no a buska, nan no a haya nan. Algun hende den den komunidat a yuda tira bista, yama polis, pero nan a pèrdè nan. Segun mi nan yama un outo ku a pik nan òp i nan a move dje sitio. Ta un Subaru kolor blou. Anto na warda nan a bai interogá esun ku nan a gara. Anto na warda e di, No, un tambe ta na stür, ta Pedro tabata na stür. Men el a basha bou mesora, el bira sapo vap vap aya na warda. I ora ei nan a tuma su deklarashon, e outo a keda konfiská. Ta un outo Subaru kolor blou, number number plat riba e setenta mil i banda, 74 mil i piko bai ariba. Esei tabata e number e number di e outo. I esei te no, aksidentenan ka sosodé unu tras di otro durante oranan di mardu anochi, ayer anochi, ora di trempan di anochi, ku a saka mi for e kas pa diferente okashon ayer. Riba kama kabe ora ki mi kere bringa e grip ku e e biento pafó di anochi, pero asina mes mi sta sali. Pero tin otro kos ku a pasa tambe. Ta tin tambe un accident caminda turistanan na Bushiribana ayera haya bon di nan a bay huur e vehiculo aki UTV masha nechi bay haci core nan a pasa Lighthouse bien ariba nan a pasa Kapel pero ora yega Bushiribana bo mes sa e sangra keinta e di laga nos bay dal un haci un kenchi bo ta mira patras un gay para manda e saco. Esei ta e guy ku ta bai kobra pa e daño ku a keda tras di su outo. George Vieira, nos bon amigo, George Vieira ku tin dekadanan ta duna servisio na turismo ku su vehíkulonan di UTV, ATV, brommer etsetera. E ta para atrás ta wak kon nan ta lanta e persona i bounan. El a yega promé ku polis i ambulans. Pasobra nan a yam'é, e me a yama polis, e me a ambulans bisa nan bin purá pasobra tin un vehíkulo di mi ku a aksidentá, tin un persona heridá. E turista ta benta i bou, ta tin dos hende mas den vehíkulo ku ne, mi no sa si e momento ku el a hasi su kenshinan ku a kousa ku el a aksidentá, pasobra el a manera bòlter, kai bèk riba wil, kap taira di e vehíkulo i i a keda ku baku raská basta bon ku ta sangra tur kinan di brasa, bròder. Ke men, m'a mir'é, e polisnan a yega, ambulans, nan a atendé kuné, nan a transport'é, e otro dosnan m'a wak nan limpi, esei ke men ku. Nan no a ami segun mi nan ta den vehículo. E Por ta nan bala persona ke ki tabata drei su so. Nan a laga hasi su kenshi su so por ta pa nan grab'é kon e ta hasi su kenshi. E keda pone un spin fest na Bushiribana. Awel. Awel el a faya. Awor bo tin un raská fest. Un raská bo ta bin un rekuerdo di Aruba. E tabata keha di hopi doló tambe. E tabata na tino pero kehando di hopi doló i poko raská ku bo mes por a mira kuantu sanger ta tin na su kurpa. I e nos amigo George Vieira para den banda wak kon e ta bai Krak nan credit card ariba e deposito ku nan a laga atras despues ku nan a kaba di hür su vehíkulo pa nan bai disfrutá. George Vieira ta bisa bo ta duel mi masha tantu tur bo raská pero bo tin ku paga mi outo si. Paga mi so mi mi tin ku sigui drai mi negoshi. Ah mi tin ku sigui drai. Esei e ta. Pero tin biaha anto e no ta duna tur no pasobra tin biaha bo ta hay hendenan hasta den tur nan ta bai hasi nan konan i despues nan ta accidentá. Pero e no tin tur, e abo ta bai riba bo mes. E ta huur bo. E ta huur bo e, bo ta bai riba bo mes, bai kore tur kaminda, bin bek sin kore, bo tin ku entrega vehíkulo bek full tank, manera bo entrega. I parse ku e ta masha streng, no? E ta tira un speech promé nan bai, e ta na modo di bisa manera mi mama lo bisa di Dakota, e ta taha nan. El disco rayao. E disco rayao, e ta taha nan i tòg nan ta bai kuné i si ko pasa bo, anto ri na hulandes nan ta bisa den mal hulandes, je was getaheerd. Wel. Bai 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 handle bo bon con cu nan ho. Mardugá tambe tin un accident na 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 Tanki Leender. Colega nan a bai tambe. Si tabata un accident na Tanki Leender tambe. Segun mi autonan a dal mane frontal ota kiko. Ta tin hende herida. Sa nos coleganan a bai den accidente aki. Ambulance a bin, polis a bin y nan a atende esaki. Esaki tabata Den ora di mardugá, manesé djasabra, si mi no ta herá, e aksidente aki a tuma lugá. Un aksident semifrontal den e área di Tanki Leender. Tambe ta tin un motosiklista ku den Santa Cruz, polis a par'é banda di rotonde di Santa Cruz, kaminda huma ku holó dushi di barbecue tabata dal pariba di rotonde. Awèl, polis a par'é, a resultá ku e bròmer no tin niun punto di papel. Anto e ora ei, outomátikamente, E bira kere gai di broma ki lo a kumpra su barbecue, anto el a kana bai el a kana bai nort ku su kuminda den man p'e saboriá, miéntras ku polis a bai ku su bròmber paso e no tin ningun dokumento pa por ta legal ariba kaya. No tin number, no tin papel, no tin seguro, e ora outomátikamente bo ta bira un target pa polis i nan a par'é i nan a lag'é na pia. I di mes bo ta bo ta kere pa Pasku bo tin un regalo. Un regalo ku ta bin di Ministerio Públiko pa paga, ku ta bai ta sigur sigur un kuenta di miler dun'é òf mas. Olo. Si no, seguro kaba ta seis shen el segun mi. Nummer plat. I hopi kos mas ke ben. Keuringskaart, etcetera. Tur i i ta por ta tur pariu. Ya, asina ta. Pero mas o menos esei ta loke ta tin i i hende ainda ta puntra nos ki dia e e nos nos uitspraak ta. Te dia diesocho di òktober e uitspraak ta. Hues lo tin purá pa Rocco haya su sentensia. Ke men pa dia diesocho di òktober si e no schuif e trobe e sentensia lo yega di e kaso ku Roccolicious Chong a entamá kontra nos dos relashoná ku kuestioná su integridat. Ya, esei te. Un otro notisia tambe ku ta basta den diskushon i ta biniendo dilanti, ok, si, ta e asunto di un turista ku a desaparesé, ok. E famia ta preokupá. Spesífikamente riba e ruman di e turista. E no ta haña ningun reakshon di outoridat pero tambe ta apuntá riba e falta di seguridat pa ku hürmentu di aparatonan pa subi lamá. Kiran Kundur ta preokupá ku mas ku un luna despues di desaparishon di su ruman hòmber Vinay Kundur na Aruba e no ta haya informashon. Esaki ta loke nan e ruman a trese dilanti i ta preokupá tambe. Esei ta sosodé dia promé di sèptèmber último ku Vinay Kundur i su yu hòmber Aditya Kundur a hür un jetski pa disfrutá di e lamá di Aruba. Pero despues di algun ora pèrdí di lamá solamente e yu a logra yega tera. For di momento ei famia no a tende nada mas di Vinay i ni ta ningun instansia di Aruba di kiko tur a hasi i òf informashon ku tin disponibel. Su ruman hòmber Kiran a kombersá ku bintikuater ora for di India, unda e ta residensiá. Último ku el a tende ta ku e ruman hòmber sali for di e hotèl unda e tabata hospedá ku su yu pa hür un jet ski i keir un poko riba e lamá blou di Aruba, un lomá ku ta parse a bira su destino final. E sobrino a splik'é ku kiko a pasa riba e dia di kuestion. Riba lamá e aparato a kuminsá funshoná malu i dado momento a paga. Echo ta ku tata i yu a palabrá ku e yu lo trata di yega tera pa buska ayuda. Bèrdat el a bisa e i a manda ayuda pa hasi buskeda riba lamá, pero no a haña su ruman hòmber mas. Joshua di mei di mèrdia risibí un mensahe di teksto di su ruman hòmber ku nan mester di ayuda pasobra a haña problema riba lamá. A informá su kasá tambe ku e yu lo trata di landa pa yega tera pa buska ayudo. Mesora a bati alarma na e kompania di Sunshine ku ta keda dilanti hotèl unda nan tabata hospedá. Mi ruman ta un bon landadó. Komo ku tabata mira kosta for di unda tabata, pa nan no pèrdè jet ski, el a bisa su yu pa landa i trata di yega tera pa buska ayudo. Asi ku muskeda di loke el a komprondé durante tres dia largu, pero no haya ni ruman ni e jet ski. Esei pa mi ta un kos kuestionabel, pasobra wak, bo no por bisa na Aruba ku ningun esfuerso wòrdu hasí, pasobra ami sa di tur esfuerso ku wòrdu hasí pasobra mi ta tin kontakto direkto. Tantu ku polis, vocero di polis, polis direkto tambe i otro hefenan i tambe mi ta tin kontakto ku hefe di guardakosta ariba e búskeda aki. I kada biaha ku nos tabata buska kontakto ku nan, nan tabata informá nos ki ora nan a kaba ku e búskeda i mi tin e chat i mi tin e chat ainda den mi telefon, mi no ta delete chat. Mi tin e chat den mi telefon. Mi sa ki ora helikòpter di polis a lanta, mi sa ki ora e helikòpter a baha bèk, pasobra anochi nan a, despues anochi nan a para e paralisá tur búskeda. Ta tin dos helikòpter riba lamá, un di polis, un di guardakosta, kustwacht. Ta tin, e momento ei a tardi kaba, no? E kos ta ku nan a pèrdè trempan, ke men a duna espasio pa buska. Pero hermano, mi ta hopi straño ku dos helikòpter. Boto di polis, ok? I tambe Metal Shark di guardacosta ta busca y nan no ta haya nada. Nada. Ni e wavefronter. Anto e kopa mi ta hopi straño. Pasobra at least e wavefronter bo mester por a haya. Bo mester por haya wavefronter. Bo bisa mi e persona por a hoga bay hundo, mi no sa. Pero. Ku tur respet, i mi a mira ku e yu tabata hopi trankil. Hopi trankil. Hopi trankil. Pasobra mi mes entrevist'é, mi a hasié dos pregunta e dia ei, i mi a puntra, mi a papia kuné, i esei mi por bisa bo ta loke ta a sosodé e dia ei. Pero ami no sa kiko ta pasa awor ku henter e asuntu aki. Ami i hopi hende mas na Aruba a sinti E kos tabata manera holi. Pero mi no ke bai na diskushon ei pasobra mi no ta tei, mi no sa ke pasa. Pero prome ku nos bai na e diskushon aki segun mi nos ta beis un rato. Nos ta en bibo? Nos ta bayendo en bibo pa San Nicolas. Esaki ta pa e skol pa polis San Nicolas. Tin un evento tumando lugar pa cuerpo, tambe ta den aire aki papi, Cuerpo Policial Aruba. Nan ta bai duna segun mi instru e rey, rey. Pa polisnan por. A siña polisnan kon pa mane un auto mihó riba kaya. Emergencia etcetera. Ke men nos ta duna pase pa Leo German. Leo bo tei bo ta amo bo ta den grandi awe bo ta te pariba ya Bo ta ruman. mara bèrdè pero bo ta papia ku hende na hel. Dal bai dal bai adelante Leo. Danki sigur Speedy y tambe Patrick. Feliz atardi usuario di 24 ora y tambe Enfoke. Awe sigur nos ta te pariba di brug na San Nicolas y dicon? Pasobra awe nos ta bay hesa un poco pa tocante di locual cu ta trata scol di polis, pero banda di mi sigur nos tin Minister Rocco Chong. Minister un feliz dia, bonchi luna. Minister conta nos un poco con tur cos ta bayendo pa locual cu ta trata inscripcion di polis. Sí, un felis atardi na na bo persona. Awe nos ta akinan pa inicio di e opleiding pa loke ta e voortgezette rijopleiding, un opleiding ku pa hopi aña no a wordo organisa mas den Cuerpo Policial. I awe nos ta inicia esaki, un compania renombra di Hulanda ta duna e agentenan policial e training aki pa despues, e ta un train the trainer, pa despues nan mes por sigui leid op e demas personal den Cuerpo Policial. Loke ta haci e opleiding aki bunita ta cu el a bin riba peticion di e mesun agentenan policial. Manera ta conoci, banda di e presupuesto cu nos tin pa Cuerpo Policial, cu por cierto tin un aumento drastico compara di gabinetenan anterior, nos ta bishita e wardanan tambe despues cu e presupuesto a worde aproba, pa nos scucha di e coleganan mes kico ta e materialnan ku nan lo kier, kiko ta e kursonan ku nan lo kier atendé, pa di e forma ei nos perkurá pa ku esaki por tuma lugá tambe. Mi mester bisa ku promé nos a hasi e bishita aki, mi a wòrdu informá dor di mi ministerio ku práktikamente tur e petishonnan ku a wòrdu hasí dor di e agentenan polisial di tur e diferente distriktonan, pero tambe di e diferente departamentonan di reshèrshe, a cumpli cu nan, dus tur e materialnan aki a yega y e bunita di e opleiding aki ta cu esaki tambe manera mi a indica ta riba nan peticion y awe e opleiding aki ta inicia, 30 agente policial ta bay sigui esaki pa despues nan sigui roll uit manera nan ta bisa e informacion aki pa e demas coleganan y e no por ta na un miho momento mirando cu otro aña na comienzo di otro aña full e fleta nobo pa cu cuerpo policial pa loke ta e autonan nobo ta yega tambe. Un dia bunita pa cuerpo policial. Esei ta signifiká e ta un signifikashon hopi importante. Sigur ku si, i loke ta siña mas importante aun ainda, obviamente ta importa, material ta importante, no komprondé mi malo, ke men mas mihó nan por manehá, ménos daño na e outonan ta hopi importante, pero na promé lugá kiko ta hasi esaki asina importante, e ta toka nan propio seguridat i p'esei na e momento ku nan a hasi e petishon aki nos a perkurá pa ehekutá esaki mesora. Minister, masha masha danki sigur pa e informashon. Feliz atardi. Sigur. Locual cu ta interesante tambe ta cu nos tin sigur e korpschef interino sigur Robert Candelaria cu ta bay duna nos mas informacion pa locual cu ta trata sigur e dianan benedero cu ta na caminda. Pa asina ey nos haya informacion kico tur locual cu abo mester sa. Dus p'esey mes nos tin Robert Candelaria. Señor Robert, un feliz dia. Bo ta den Enfoke. Bo mes saludos di Speed, Patrick pa abo. Conta nos un poco, señor Candelaria, kico tur locual cu un hende mester pa nos ta bisa pa solicita of con esaki ta bay? Bon, e si, segun bo ta riba e website, tur loke ku bo ta bai tin mester pa kumpli kuné. Bo por bin akinan tambe na Fort Heuvelstraat na e Politieopleidingsinstituut. I nos ta motivá tur hende ku ta, si bo ta sinti bo mes kualifiká, bo tin un rèkòrt limpi, bo tin e skol nesesario pa dròp in. I asina bo por yena bo aplikashon i ora ku nan por kuminsá pasa e proseso pa wak si bo ta a bisa sigui pa e siguiente level. Den e kaso aki e ta un transkurso di kuantu dia? Segun mi e fecha ta bai sera pronto. Mi no ta kòrda for e kabes, pero tòg mi ta enkurashá tur hende ku tin e motivashon pa hasiel. Dos di november mi ta atendiendo ora aki, dus mi ta enkurashá tur hende pa no sinta warda te dos di november, pero pa asina mas fásil bini i hasi bo aplikashon pa asina ku nos por akomodá tur hende i ke selèks prosedura pa kuminsá ori. Den e kas aki, señor Candelaria, kiko ta e edat ku ta kuminsá ku nel? Diesocho, diesshete aña kaba mi ta komprende ku bo por kuminsá te ku 34 aña, dus un range basta grandi i atrobe si bo ta sinti bo mes geschikt i mi ta kere ku hopi ta sinti nan mes yamá pasobra den e ultimo tempu ta bastante pregunta mi mes a haña di hendenan ku ke apliká i nos ta verwijs tur dus mi ta kere awor aki manera ku boso por a skucha Korpschef Ramon Arnhem a indiká ku tin tekortnan bastante grandi di hendenan ku Nos tin ku tuma den servisio, tin hopi koleganan ku ta yegando edat di penshun, ke men nos mester di hendenan nobo i nos ke hendenan nobo ku ta bini motivá i ku ta bini ku un kurason pa sirbi. I te ku awor aki, señor Candelaria, kon e ta bañando? Te ta bañando hopi bon, mihó ku nos ta spera mes. Dus e reakshonnan tabata hopi bon. I nos ta mirando tambe ku, bo sa, behalve ku nos ta bes ta enfokando riba e opleiding nobo pa hende ku ta drenta polis, nos ta purba awor aki mas tantu ku por pa focus i invertí den hende ku ta den polis kaba. Bo ta mira, awe mainta nos tabatin e apertura di e opleiding di strafvordering, ku ta e kódigo di prosedimentu penal ku ta a kambia i awor aki Aruba ta bira e promé pais di e islanan den misa den Reino Hulandes den Karibe ku lo introdusí esaki. Ke men nos por ta ehèmpel, nos por wak kua ta e foutnan ku nos por pasa over pa nos hermana islanan i bisa nan bo sa kiko ta e eksperensianan ku nos tabata tin. Pero nos ta mira tambe último tempu ku bo sa nos haña bishita di Korpschef di Hulanda ku su staf. Kon esaki ta, ban bisa, hasiendo e relashon entre di nos kuerpo ku e, ban bisa, e kuerponan hulandes hopi mas estrecho. I asina bo ta mira tambe hopi opleidingnan ku ta biniendo aserka. E lokalnan, kaderopleiding, hogere kaderopleiding, pero tambe manera ku awor nos ta papia di esun di e voortgezette rijopleiding, community policing, management training, ke men bo tin ku invertí den e hendenan pasobra nan ta esunnan ku tin ku, ban bisa, brinda e produkto polisial afó. Señor Candelaria, permití mi un rato bai riba un otro tópiko ku no tin di haber ku esaki. Tin un turista a pèrdí. Señor Candelaria por tin algun informashon tokante di esaki? Mucho informashon mi no tin, pero mi ta mi por bisa esaki si. E proseso di ora ku nan ta pèrdí riba laman di search and rescue ta un proseso den man di wardakosta, di kustwacht. Naturalmente nos komo parti di e kadena hudisial ta traha huntu ku nan. I a hasi, ban bisa, tur loke ku tabata posibel na e momento ei. Nos hefe di kuerpo Ramon Arnhem tabata tin kontakto personalmente ku e famianan i e sernan kerí. I nos ke sigui hasi tur. Naturalmente nos no ke pa nos isla tin ku pasa den algu, bo sa, ku ta un eksperensia doloroso pa nos bishitantenan. I nos ke hasi tur loke ku ta posibel pa yuda nan haña otro bèk, pero e proseso ta wòrdu enkabesá i dirigí dor di Kustwacht. Tin algun informashon tokante kuantu ora kaba e tin desparesí? No, na e momentunan aki mi no por duna esei, pero mi ta kere mas mihó pa nos wanta e liñanan pa hasi esaki via di Kustwacht. Masha danki, señor Candelaria. Sigur plaser. Asina mes, Speedco Petri, esei tabata Robert Candelaria, korpschef interino, na unda ku a duna tur informashon pa kual ku abo ku ta na kas ku bo tin gana di bira un polis, Esaki ta bo oportunidat, subi riba nan website i apliká di biaha. Tambe nos a puntra señor Candelario tokante e kaso di un turista ku tin pèrdí. El a duna informashon masha en korto mes. Dus, pase pa Speed i tambe Patrick aya na studio di Enfoke. Danki, danki kolega. Danki, microfoon. Danki kolega Leo Geerman pa trese informashonnan aki pa nos komunidat. E ta den su bario. Den su San Nicolas? San Nicolas ta biba, pariba ya ta biba. Rocco Chong a entrevista Minister di Husticia y tambe señor Candelario cu ta e comisario di polis y tambe e alto comisario suplente di Cuerpo Policial di Aruba. Aparentemente señor Arnhem ta na Sint Maarten pa Corps Week. Ah, cos tambe ta ey. Nan Kramer sta tambe. Y nan tambe Richard Kramer sta pa celebracion di Siman di Polis e aña aki e ta na Sint Maarten. Sint Maarten. Ke men nan ta den Back Street of riba den Front Street, anteori nan ta pendiente. Mientras tanto, shownan, mi kier a biniendo bek ariba loke ta e noticia di e turista cu ta perdi y cu te awe no a haye atrobe. Nan tene Leo bisa un par di ora, un par di dia sinta siman caba e caso ke tuma lugar. Prome september. Prome september ya caba y awe nos ta dia Nuebe di òktober, ke men ta un luna i ocho dia ku e persona aki huntu ku su yu a subi jet ski bai dal poko bògt i e yu a bin bèk, e tata no a regresá. Boto top'é ta bin bèk landá i e otro e tata ni wefròner ni e tata. E pa mi e koi paso un wefròn no ta sink. No. Asina asina e no ta sink anto. Aunke ku lamá ta grandi si no. Brother anto e nan mi ta bin ku bo pasobra a buska dos helikòpter. Embarkashon di Kustwacht i Polis Marítimo ora ku sol a baha i afó i ora ku e búskeda a kaba di terminá anochi, mané ku a bira kla ya kaba avion e dash di Kustwacht, helikòpter di Kustwacht, helikòpter di polis, botonan di polis, Boto di Kustwacht tabata riba lamá atrobe i nos por a wak tur kos via radar kon e avionnan tabata buska, kon nan tabata krusa otro, bo ta mira tur e markanan a keda. Ke men ami mi no sa, mi no sa, mi no ke bai bisa nada pero mi mi tin mi tin mi mesun pensamentu pasobra ta imposibel ku asina tanto invershon di buskeda Ta kosta plaka no, Ta kosta plaka, pero bida di hende no tin prijs. I loke mi ke bisa ta ku bo no a mira nada. Anto ora pa mi einan mi pregunta ta kiko a pasa? Unda e tata ta? I bosonan a verhoor e yu bon? Pasobra el a papia kosnan ku abosonan no a wòri pa verhoor e. Mi no sa, por ta pasobra kuné, pero no sufisiente, mi no sa. Ambulans a bin, nan a check e yu, ma papia kuné riba riba, su reakshon tabata manera muchu Alegre. Sa. No tabata un reakshon di un yu preokupá ku su tata pèrdí, òf e tata por a hoga, por ehèmpel, den worst case scenario. Bo ta bin bisa mi ku e mashin a daña i bo no por haya e mashin riba lamá di tur e búskeda, e mashin no a yega ningun kaminda te awe tampoko. I pa kolmo un siman, dos siman despues, dos venezolano koe un mashin ranka bai Venezuela kuné. Den kiko? Den mei ora, 45 minuut? Un rati ora. Pero nos a. Ku a demostrá ku por, no? Nos tin e entrevista ku e famia, ku e ruman hòmber, òf e ruman, sòri, ku ta preokupá na India. Pasobra esaki nan mes ta biba na Merka. Nan ta di India, si. Nan ta di India. Biba na Merka. Biba na Merka, pero e ruman ku ta kuestionando awor aki ta biba na India. I nos tin un entrevista kuné ariba esaki i el a ekspresá su preokupashon pasobra el a papia ku e yu, ku e sobrino. I el a buska e momento ku na Aruba outoridat no ta reakshoná. Mi no sa ku ken el a papia òf ku ken el a buska informashon, pero di kere manera señor Candelario bisa, Guardacosta ta e kanal awor aki ku nan tin ku papia kuné ariba e asuntu aki. Pero laga nos bai skucha. For di dia un di sèptèmber famia di Vinay Kundur ta buskando paradero di nan ser kení, pues nan ainda no a tende nada di dje. Awe nan a kombersá ku binticuatrohora dot com den forma eksklusivo, pasobra nan kier haña sa mas di nan ruman, unda su paradero ta i dikon outoridat na Aruba ta silensioso riba e kaso aki. For the Labor Day weekend, my brother along with his wife and his son and his daughter, they arrived on 31st August and they stay they stayed at Ritz Carlton Hotel in Aruba. And uh, on the 1st of uh, September, like in the afternoon around 11.30 or 11.45, uh, my brother and my brother's son, uh, they went to the Eagle Beach and uh, they they took a jet ski for rent and uh, the jet ski, the wave runner, and uh, my, my brother's son was uh, driving and uh, they uh, the, the the wave runner got malfunctioned and uh, So uh, malfunction and my brother's son, uh, who swam to the shore to get some help. Uh, so because the the wave runner has stopped functioning, I don't know whether the fuel was fuel was over in the wave runner or uh, got malfunctioned. So finally, my brother told uh, my brother's son to go and swim and get some help. So by the time he could reach the shore and uh, he went uh, for, uh, and he, he went uh, with the coastal guards for the help, they could not locate my brother and the wave runner. So this happened on September 1st. So my my sister-in-law was in the hotel and they, she alerted the wave runner company and they went for search. I don't know what direction they went for search. In the meantime, my brother's son was able to swim and come back, and uh, he could. He took, I think, uh, because the tides were very high, he took uh, uh, 1.5 hour for him to come to the shore. And they went and they searched him. They could not locate the wave runner or my brother and they did a search on the helicopter until evening also and the search went for 3 4 days and uh, it was very unsuccessful uh, they were very worried and uh, finally after 4 5 days uh, the coastal guards and everything said that uh, they have alerted all the neighboring countries and everything the only thing is like uh, he has a vest and uh, they could not locate either him or uh, either the jet ski so that's the only thing. And uh, I I went to Aruba. While listening this, I also arrived in Aruba and I was looking at the operations and everything. So successful, like unsuccessful, they could not uh, find anything, uh, either my brother or the jet ski. So it's been uh, more than like it happened on September 1st. So uh, we were trying to get help from the local authorities to get some information. The U.S. embassy was also informed, and uh, they said uh, we because they they also like uh, because he's a U.S. citizen and they told the Aruba government and everything they are doing that maximum uh, like efforts to trace him. So, but still now no information is there, and um, I was trying to catch up uh, hold of local authorities. Some somebody if they have any information on my brother, like uh, because the only hope we are keeping is that because uh, either they could not find the jet ski and they could not find my brother who has a vest also. So if he's in float in the water or is drowned somewhere, they should locate, no? So now finally, his son was rescued though. Sorry? His his son was rescued. The son came swam because uh, both were on the jet runner. It, it went malfunction, and my brother t- told to my son that uh, uh, because they could see from the distance the hotels and everything. Where because my brother also, also was a good swimmer, but he thought uh, we had to return the jet ski. That's the reason he told his son to swim. He almost swam for uh, I don't know for hours or a couple of hours, and finally he was able to come to the shore close by and the boats has uh, seen him and the coastal guards and they went back to the location and they could not locate my brother and the jet ski E ruman Kiran Kundur ta konta nos for di India, riba un yamada virtual, kiko mas ta hasiendo pa asina aki por haya mas kontakto ku e outoridatnan di Aruba. Nan ta urgi pa asina aki tin mas informashon i transparensia den e kaso di lokual ta e desapareshon di su ruman hòmber Vinay Kundur. So, and the news was also we are trying to maximum we tried to get help and everything, because nobody was there like responding properly. And this happened, and they approached the U.S. embassy also. U.S. embassy because that was the Labor Day weekend, no? So it was they were busy, and they just told that uh, they told the local authorities to like, uh, and they gave an assurity that these guys are trained very well by the U.S. authorities, so they are doing the maximum. But the only sur- only surprising thing is none of the news media outlets have covered this, and uh, because you know, as a family member, as a wife and kids, they're all worried, and the whole day they were weeping and they were staying at the hotel and they were just expecting some miracle could happen. They'll they might find the jet ski because he has a vest and everything. So so mm, uh, big so uh, they didn't get any help over there. So I too flew back on second from uh, September. I was in New Jersey and I tried to follow with the everything and uh, like all the authorities and everything. And they said uh, after 4 days they stopped searching actively because they said the tides and the current were uh, current waves were going on a different direction or something. But uh, but it, it it's it's a matter of uh, 20 minutes or 30 minutes drive, you know, like uh, so the Wave Runner company has also has to get alerted, and these guys are not returned. They should go and send their rescue team and everything. So nothing, I think, uh, nothing has been done properly. I, I tried to contact the Red Cross. I emailed the uh, uh, Aruba Tourism website. Is there? They have some missing yes, yes. information. ATA. That I emailed them with the picture and I told also, and uh, I Have I you been tried to contacted with call. the local police also? Yeah, I emailed them with the picture, uh, whatever I can Still get no in the need. website. No response is there. Yes, that's a So problem. I All right. just so I, I I mean minimum courtesy of like a person is coming and they don't have they, they don't have any information they should have told no at least The- you're the only guy who has responded me. Famia di Vinay Kundur ta urgi pa asina si abo sa algo di locual ta su desaparición please yama na autoridadnan concerni y asina por yuda resolve e caso aki cu sigur ta uno hopi lamentabel y cu kisas por hasta perhudica reputacion di nos isla. Pues nos tur ta corda casonan similar di turistanan cu a bay perdi den pasado cu no a resulta bon pa nos turismo. Hunto cu Theodor de Jong for di Eagle Beach pa binticuatro ora dot com nos ta e prome den noticia. Mientras tanto cu tur esaki ta tuma lugar, mester bisa cu ta tin casonan similar caminda un den pasado tata landa bintera, esaki ta hendenan cu cu a pasa den ful e caso den e proceso di investigacion, di investigacion e tempo ei a bisa nos cu tata landa bintera, yu a keda, yu a perde, niun hende no haya nada, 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 despues a resulta cu nan a cobra seguro y yu a yega cas. El a bira henter un problema na Aruba. Pero esei ta loke ta pasando y atrobe mi ta para y mi ta bisa esaki. E buskeda tabata asina grandi y intensivo cu asina tanto ekipo di avion, helicopter, boto e dia ei mes y e dia despues te den awanan internacional Ta kam af, manera e terminologia policial ta bisa, nan a kam af henter un area grandi di mias y mias y bo la mata den awanan internacional y pa bo no topa ni e wavefrunner. E ora mi ta duna mucho comentario ainda, mi ta bisa bo cu no ta berdad cu e home a perde of cu el a perdi of cu el a hoga of algo. Pero por lo menos e ta misterioso. Sikiera un señal, un vest bo mester haya, un wavefrunner bo mester haya. E ta mustra straño. E hòmber ki ta preokupá pasobra e ta ruman. Por ta esaki ku tin tras di e plan. E ta te na India. E ta na India. E yu, e ruman hòmber ta biba na Merka. E hende yama nos bisa nos si, pero e ta bisa the son of my brother. E ta bisa su nephew. Ke men e kada biaha e ta bisa no, ta yu, e yu di mi ruman hòmber, yu di mi ruman hòmber. Well, tempu lo mustra kiko pasa. I si tin algu tras di e asuntu aki, pasobra kere mi ku si e koki ta holi i e notisnan ki ta plama, e ta yega na oido tambe di outoridat merikano, e ta yega na outoridat di FBI, tur e hendenan aki ku ora ku e seguro mester bai paga, pasobra probablemente e tin un seguro, kasi sigur, i nan ta bai investigá i sigui nan pasonan, bo mes sa. A la a la team di Israel completo. Y si cos bay robes, nan ta cera nan tambe. Man spera cu no ta asina, pero Aruba haci hopi pa busca e homber aki. Hopi, kere mi. Hopi placa inverti, Patrick a bis'e tambe, hopi placa inverti na buskeda, pa bo bisa cu nos no haci nada, y ora nos mete cu bisa bo cu si, pasobra nos mes tabata tin e contacto cu autoridad ariba e caso aki. Nos a publica mas Ku tur otro media riba e asuntu aki. Pasobra nos tabata pendiente konstantemente, hende tabata puntra nos, taksistanan ta puntra nos, tur hende tabata puntra nos riba e koki aki i tur hende tabata bisa nos tambe mesora e koki ta hole. Men, bo mes a sinti ku tin un kos ku parse no ta mustra bon. Pero tempu lo mustra. Ban wak kiko ta bai pasa. Mientras tanto na Aruba nos a buska manera di haña kontakto pasobra un tal Edison Feliz Pacheco, Ta e persona ka bende ticketnan e biahe of e trip di wavefrunner aki, di jetski, di wavefrunner, na e e personanan aki. E ta di Sunshine en ta bende, nan ta mane un broker en ta bende esei. Anto e ora ei Cesar Watersport, Cesar Watersport ta e doño di e kompania di e ekipo akuatiko, esta di e wavefrunner, di jetski, kon ku bo ka yam'é. Anto Marco a bin tira un bista e banda wak. Kiko e por haya for di nan? Anto, bo mes sa, e ku a ko hasta nan a bis'é ku, No, no, no hende ta paga pasobra nan a kita tur hende for di trabou e dia ei. Tur hende a bai kas. Mi sa si ta bèrdat. Pero. Esaki ta e situashon ku Marco topa kuné pa bo buska manera di ku e koke ku sa lanta kabes riba notisianan internashonal i si bosnan tin un reakshon ariba djele. E kaso di Vinay Kurdun ku tin par di luna kaba pèrdí riba nos isla keto bai no tin mucho mas informashon. Nos a bishitá esun ku a bende e ticket pa e por hür un wave runner na nos isla. E ta el a komentá riba lokual el a eksperensiá di e situashon aki. Nan a bin hür djeski serka nos kinana, nos a manda nan Eagle Beach. E tabata ta un tata, edat di 61 aña asina, anto su yu homber di binti aña, diesnuebe aña. Nan a bai den meun jetski. Nan a bai, exacto, nan a bai dobel, estraño pasobra dos hende grandi, ai ta un tiki hankra ku nan e dos hende grandi bai ariba e mesun jetski, e ora ei e jetski a wordo pick up kinanan, nos a manda ku Cesar Watersport, nan a pick up nan ku boto, trese nan na Eagle Beach, aya nan a kore nan mehor a jetski, pero nan a bai kore leu. Ora e boto a bai, yama nan, nan a, e boto a yama nan pa nan bin aden, Nan no a bin aden, nan a bira bek bai den lama. Exacto, nan a bai leu aya banda, anto e ora ei a, ora e boto a bai buska nan bek, e boto no por a haya nan. E ora ei nan, bo sa, nan, nan a manera bai un tiki di mas leu e ora. Boso tin mekanismonan di siguridat, GPS of algo ku ta Aya trace? banda, aya banda si, aya banda nan ta, nos ta bende dos so, anto aya banda nan ta esunnan ku ta enkargá di e seguridat di e turistanan ei, pero e e e driver, esun ku ta enkargá di yama nan, esei a bai yama nan i bisa nan pa nan bin aden, pero tin mas djeski tambe, e ora e otro djeskinan si a tende, nan a bai aden na Eagle Beach, pero anan a bira bek bai leu. Ora e ya, ta algo cu anan mes por ta nan mes a plania. So ora boso mes a entrevista e e yu homber, nan a puntra e pe tata, e yu homber a bisa mi tata ta ya banda. Anto no tata tin niun expresion di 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 remordimiento ni nada. El a el a hari un tiki tambe, di bisa ey bo sa mi no sa si ta un plan nan tabata tin of algo. Y e jet ski no a wòrdu haya mas? E sey bo tin cu puntra nan aya banda na Eagle Beach, pero mi ta kere cu no. Mi ta kere. Cua compania nan huur na Eagle? Cesar Water Sport. Boso por bay entrevista nan aya banda, si, Cesar Water Sport na Eagle Beach. Y e compa boso cu ta huur, nan ta firma cerca boso algun. Nan ta firma aya banda. Boso djis bende nan e ticket? Si, si, nos ta bende nan e Water Sport, anto nan ta bay aya banda. Nan tin cu firma semper riba e boto. Caminda nan ta bay haci actividad. Pero normalmente esakinan ta regulá, boso ta konta ku seguro, e kompanianan ta konta ku seguro? Nos kompania si ta segurá, tur kompania tin nan seguro no, tur kompania. Anos ta esunnan ku ta bende produkto, anos tin manera nos mes un boto di chup, prome ku nan bay chup nan tin ku firma kinan nan waiver, anto e ora ei nos ta enkargá di esei kinan. Aya banda nan ta enkargá di ellos ki. Ora nan bay riba boto di parasailing, parasailing, riba boto di parasailing anan tambe tin ku firma nan papel. Riba e boto di parasailing bo sa tur tur e esei ta e rekisitonan ku tin na beach. Anto esaki ta prome biaha ku kono asina ta pasa no. Nos tambe a aserká Cesar Watersport ku ta esun ku actually mes a hür nan e jetski wave runner i nan no ta tin ningun komentario pa duna nos riba e situashon. Nan ta verwijs na polis pa nan duna mas informashon riba lokual ta e situashon aki. Mi bisa bo bai polis. Puntra nan. Dikon asina? Dikon polis? Paso nan ta fule, nan tin fule investigacion. Bo mester bai polis. Señora mes no sa nada ori. Mi ta spera bo no ta bai pone esei. Paso e señora no tabata tei aki na antra. Meneer tabata tei? Tampoco. Tur hendenan ku ta tra nos a kita tur su trabou. Dikon? No, no, no. Nos no kita tur su trabou. Boso a kita nan fe trabou? No, no. Nos a gaña bo. Nos a hala nan un banda. A hala nan un banda di. Pero dikon boso a hala nan un banda? Pero bo ta bezig di film of no? Of bo ta bezig ku bo kos? No, no, ai esei netjes si. Bai polis paso ami no sa. Paso polis ta bezig di polis ta investigando. For di Eagle Beach ami ta Marco Espinosa pa 24 ora.com. Nos te prome den noticia. Algo bai fout si si nan kita tur hende for trabou no di ki manera si ta boso bira boso bira manera Glenbert Cruz boso ta kita hende pa loko no bai asina no bo ya kita hende zomaar si boso no hasi nada malo paki bo kita hende nan for trabou so tin un investigashon andando awor e doño di watersport a bisa nos a kita tur hende for trabou ku a traha di esei ke men algo bai robes nan no a laga nan firma of. Kiko bai fout? Nan no ta bisa esei, nan no ke papia, pero loke ta resaltá manera bo tambe por skucha ta ku tur entrevistanan aki tin un, bo ta wak e mundu ku ta trahando awoki na watersport tin un aksento spañó, no? Dus nos hendenan ta bezig ta stòp di traha banda di lamá i e otro hende ta kuminsá traha i. Sa si, spera nan por domina ingles y mandi mester ta. Segun mi no kita nan, nan despues a bisa nan no, nos a hala nan banda pone nan traha otro cos, pero segun mi a tin un lepiamento di nan tambe, pasobra segun mi ta mei ora bo ta haya pa bai. P'esei mi bo bai mucho largo. Mei ora bo ta haya pa kore ke front y aparentemente kinan a tin un lepiamento chikito pasobra nan bai diki mas largo y niun hende no repra. Anto ei nan e problema ta. Ei nan e trahadornan a faya y nan e problema ta. Pero e koki ta bai. Por ta localmente no ta bay tin un investigacion profundo profundo pero ayfo si si esun cu bin claim seguro E ta bin, e ta bin e ta bin cu su investigacion. E ta manda private investigator tu koba awo. Tur hende ta manda paso un claim asina ta costa millones. Millones. Y pa scape millones aki pa fraude Nan ta gasta un par di un 100 mil, 100 mil dòler trankil. Dòler trankil, agarra Manda bin hende Aruba, biki bin, bin, bin subi wavefront, mira ku e proseso ta bai, etcetera. I pa verhaal, si nan por prueba ku e kompania di, di watersport E no tin seguro di bida? no tin e konan na òrdu. Ke nan por bin bèk verhaal riba e kompania. Esei ta e parti fasioso. E ruman a bisa aparentemente ku e no tin seguro di bida. Pero e tin e seguro di e kompania. Watersport. E watersport mes un seguro ku si nan pèrdè. No, no, bo ta firma un koko, abo tin bo mes responsabilidat, brother. Bo ta firma un papel e ora ei ku ta riba bo mes responsabilidat bo ta bai. Kaya no tin seguro pa esei tampoko. Seguro pa aksidente, pero Si bo pèrdè. Segun mi, hopi wòrdu spòrt bo ta firma e momento ei No, ku mi ta sa riba ku bo bo ta mes firma un responsabilidat bo ta bai. waiver, pero mi no sa si e waiver ei ta ku ku pa bo manehá e koi òf e ta ku Si tin un accidente, mas por ehempel, na dal den un ko, mester tin seguro. Of na bin dal den bo, mester un seguro. E machine. I den caso ki wo ba kai ba perde. Pero ban mira, nos ta bay sigui investiga e koki. Un ko si, e koki no ta bunita i i un ko mi ke bisa si ku hopi biaha den mas caso nos ta haña ku famianan ta disgusta ku e customer care. I kisas esaki ta un, mi no ta bisa ku esaki pasa, no lubida, no tuma mi na malu, pero si tin mas ku un hende ta reklamá, anto nos tin ku chèk un rato si entre Ministerio Públiko, KPA, Kustwacht, tur, si ora ku ta trata di tipo di kasonan asina ku stranhero, hende ku no ta biba na Aruba, ku no ta komprendé idioma, ku no bai bintikuater ora, no ta komprendé ke ta skibí, ku por tin un helpdesk òf un hende ku ta yama nan, tene nan informá, duna nan update. Paso mi por imaginá komo famia bo ta sinti manera bo sa anto di kiko awor? El a muri òf el a pèrdè òf e ta na bida? Kiko mas a wòrdu hasí? A papia ku e hendenan? A skucha mas hende? Personalmente mi ta haña no laga e famia bai muchu lihé i komo famia tambe nan a bai hopi lihé. Ami lo keda aki nan, mi tata pèrdí mi bai unda. Pero kada ken ta reakshoná diferente pero ta interesante pa tin un helpdesk pa keda den kontakto ku hende anke ku bo no tin nada di bisa, bisa nan bo sa kiko? Ta keto, mi tin nada di bisa. Pero nan mester tin un un aanspreekpunt. No bisa nan yama polis, pasobra nan yama number shen, nan por haña un hende. Ta un polis spesífiko mester wòrdu asigná pa papia ku públiko, mester si ta di e departamento di informashon i komunikashon di polis mester ta, òf ta di reshèrche, ya polis a bisa kaba launta nos, ta kustwacht. Probablemente ta kustwacht mester tin un hende ora ku ta bai atendé ora famia yama di hendenan pèrdí, pasobra nan ta famia, nan tin pregunta. y nan kier closure. Bo por tuma nan na bon, na malo, nan kier closure. Y ori nan tin cu scucha di hende. Mientras tanto nos ta bay continua cu mas informacion cordando bo cu Digicel ta den su campaña grandi den momentonan aki. Esey ta Digicel ta den un campaña grandi aki rato bo ta bay tende tambe den nos break. Mescos tambe Bingo Aruba ta bay verf bo cas. Ku sinkuenta galon di vèrf, ku ta djes wega, ta dies èmber di vèrf ku ei ta. Pa bo sa mas o ménos kiko ta spera bo. Ku Bingo Aruba huntu ku Kooiman pa fin di aña. Esei ta premionan grandi pa fin di aña ku Bingo Aruba. Tambe dia 21 di òktober di ocho di anochi pa un or di mardugá, Reunion Bash di Man Plezier ta bai ta na Nautical. Bo por kumsa buska prepará pa buska bo ticket. I tambe dia 28 di oktober Adopt an Addict tin su bingo di Bingo Aruba. E ta kai riba un djasabra, shete or di anochi, pa asina nan rekoda fondo pa sigui yuda e adiktonan i famianan ku tin problema ku famianan den adikshon. Yama nan 594 24 94 pa bo haya bo ticket pa e dia ei. Spinfest ta on! E weekend aki, e weekend aki Spinfest ta on y e ticketnan ta afo caba. Citgo Boulevard, Citgo Caya Grandi, Citgo Boulevard ta caminda bo ta haya bo ticket. Prepara bo, un show grande ta bay ta na Palo Marga. Y e siguiente limpi limpi pasobra na Noord ta rey largo ta tin den e area di Bobali. Hende a bay benta nan sushi. Dia 21 di october, 21 di october na Marlboro Ballpark. Marlboro Ballpark na Dakota, 21 di october e accion limpi limpi lo tuma lugar. Dia 21 di october na Marlboro Ballpark. Eynan ta caminda cu e baki sushi nan lo bay ta for di mainta te cu merdia. Y Oxi Plus na Aruba y na Hulanda. El a bira un trend awor aki caminda nan ta busca den tur botica Oxi Plus. A te paki aki, manera mi bisa bo aki, a te paki aki, esaki ta e paki di Oxi Plus bunita, bon representa, un bon copa salud y bo ta haye tambe den tur botica na Aruba y na Hulanda. Bo ta bay ariba oxiplus.nl y cla bo ta. Y bo ta haya di bo tambe caminda cu bo ta. Nan ta hib'é pa bo. Nan ta mand'é pa bo. Spirito ta un comedia dramatico. Y abo no por perd'é. Den Cas di Cultura, 20 y 21 di october, esey ta e fecha di e comedia dramatico Spirito, cu artistanan di taya den e presentacion aki. Partido Raiz. Partido Raiz ta corda bo cu nan tin nan rifa di auto electrico 100% riba coriente. Abo por cumpra un rifa y gana un auto di coriente ke fundraising di Partido Raiz. No lubida. Y campeon tambe ta warda riba bo ke pisca fresco. Dale. Fin di aña ta serka i e tradishon di fèrf bo kas no ta bai fo'i moda. P'esei Bingo Aruba huntu ku Kooyman ta bai duna bo e oportunidat di gana e premio fabuloso aki di Fèrf Bo Kas. Nos ta duna bo tur e material ku bo tin mester pa bo fèrf bo kas te na un máksimo di sinkuenta galon di fèrf, sinkuenta galon! Pero Ki bo tin ku hasi ku kada kompra di un karchi di bingo for di dia diesinku di oktober te ku dia bintinuebe di oktober? Abo por ta e felis ganadó di e fèrf ku bo tin mester pa bo fèrf bo kas kompleto mas 10,000 Fun Miles i riba dje bo ta bai haya 200 dòler free play di Stellaris Casino. Kumpra bo karchi di bingo for di dia diesinku di oktober te ku dia bintinuebe di oktober pa bo tin e chèns di gana e premio grandi aki. Fèrf bo kas ku Bingo Aruba i Kooyman. Hey Matilda, kon bañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon bañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon bañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Esta bon bida ta mihó ku Digicel. Olala o, olala e. E red favorito ta Digicel. Oh Digicel, biba mihó mihó ku tin prepaid, postpaid, data sin fin. Konekta ku famia anto ku Digicel tur dia. Señal stabil, super bon deal, servisio no papia mes. Biba mihó ku Digi, no tin mihó ku Digi. Caribe kontra e red favorito, no tin pa kompara. Olala o, olala e. Digicel, Aruba su red favorito. Rònt mundu ta mira nan. Rònt mundu ke mira nan ke Catra. My name is Inga. Aruba MC be like. I Lady Lamis. This is Lady Lamis. I love you. Direktamente for di Afrika, for di Poland Stunter 13. Pa promé bia na Aruba, Catra, Lady Lamis, Stunter 13. Los Sete Palo Marga. E mihó drivernan di Aruba tambe t'ei. Nan ta on on. Al Master! Dieskuater i diesinku di òktober ta pa bo t'ei bèrda bèrda. MC Monty for di Kòrsou. Kandela! Bai buska bo karchi na Citgo Kaya Grandi Boulevard òf na Esovai. Adulto kuarenta florin adelantá i na porta 45. Mucha te ku diesdos, diesinku. Spinfest Aruba ta invitá bo. Wak pa bo no keda afó! Hello, hello, hello. Aruba. 14 and 15 October 2023. Bin wak mi. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry. Nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan binti y bintiun di october pa shepto di media anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak e Spirito? No perdele! Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender binti 24 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun di bo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta sesenta kuater sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. A bira un or mas 59 minuut. Un or mas 59 net promé ku nos terminá ku nos informenan pa e of de parti final kaba di nos informenan um, pa e dia djawe. Awe nos ta djalun, nos a habri un siman nobo. Um, Nos ke bisa ku tin un situashon andando, tin algu ku ta sosodiendo i tin informashon ku ta yegando un par di dia kaba na nos mesa di redakshon i mi ke papia un tiki di dje awe, un kaso masha delikado, bo por kuminsá numa. Ta un kaso masha delikado, masha fastioso, pero masha duro. Pero si tur hende keda keto, nos no ta bai yega na un solushon. Anto nos ta papiando kinan di un persona ku nos tur konosé. I nos tur stim'é. Ta un di e íkononan di nos pais pa loke ta kultura, pa loke ta e kantamentu, kanto, produkshonnan ku a tuma lugar. Nos ta papiando aki di Jossy Brokke Junior. Jossy Brokke Junior in the meantime tin 76 aña di edat i komo tal e ta un un persona ku a Saca cancionnan masha grandi me den pasado. Esun cu bo ta scuchando aki mes Mi Pais, mi ta corda Maria Mi Mama, diferente otro cancion cu a bira hopi, hopi, hopi popular. Ultimo tempo a presenta un problema. Jossy su salud a bay un tiki atras. A bay un tiki atras y aparentemente su mente tambe a bay un tiki atras. Y aki a presenta problema entre e dos famianan awo. E famia di su señora, cu ta famia Ponson, y e famia di Jossy cu ta Brokke. Y esun a bai hiba e dokter, esun a kiko, aparentemente a saca un diagnostico cu Jossy ta tin Alzheimer na nivel cuatro, ma na e ultimo cu tin e ta hopi agresivo y a hinca den un cas di hende grandi. Na pos chikito yenan y e famia di parti di famia Brokke ta sinti cu e trato einan no ta bon, nan ta convenci. Ku Jossy no ta n'e nivel ei. Nan ta bisa esei. I nos ta mustr'é tambe. Nos si nos ta bisa bo, nos ta mustra bo tambe. Nan a bai bishita Jossy, Daddy Brock, su ruman muhé di setenta aña, Jossy 76. Daddy ku tur su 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 retonan ku salud ku e mes tin, lo hasi un operashon grandi. Na Hulanda, ta recuperando. El a bin Aruba asina mes malo, paso e kier mira su ruman. Y su mama Ana, prome cu a fayece, a bis'e take care di bo rumannan. Y laga nos scucha e audio di. Eigenlijk, prome cu ora e yega Aruba, dia cu e bin for Hulanda, el a bay na, el a bay hasta beach cu Josie. Despues el a hiba e bek, el a haña un accidente. Segun mi einan, einan ta kere nan ya sa ku el a bai kuné beach, segun mi el a pone un potret riba Facebook. Sí. E otro famia no a keda kontentu tampoko. Pero el a bira un diskushon den famia. Den famia, pero Josie ta ruman di Daddy, ta ruman di e bròkernan. E bròkernan ke wak na ruman, e otro ta e ponsonnan no ke pa e wak ruman. I bo sta ku e hinke den un kas di kuido. Ku no ta trat'é bon. Josie ke ta na su kas, Josie ta bisa, Daddy, mi ruman, kiko m'a hasi ku mi mester ta será aki den? Ke men, lag'é, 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 lag'é. Anto, dado momento, òf pone otro. Bo ta bin mira kon Josie ta asta kanta ku Daddy. So, e tin un kanshon huntu. Un hende ku tin Alzheimer mi no ta kere ta Bo kanta. Bo kanta bo kanshon. E ta konosé Bo ta sobrina. rekonosé bo ruman. E ta konosé sobrina, e ta bisa sobrina, ami ta bo padrino, ami ku mi kasá ta bo padrino ku mi ku bo madrina. Si ta para? Si ta para. Pero pone e sound papa. Ta bai mira ki rato ku e ta kanta, klaro Daddy emoshoná, pasobra ta wak su ruman i ta un kanshon ku nan dos a kanta. Si mi ta ekiboká pa nan defunto mama. E por mira dos ruman cantante cu otro y y y hopi abrazo, hopi yoramento y dado momento famia Brock tin un dolor grandi. Nan Segun nan duna un diagnóstiko robes pa nan ruman i konsekuentemente dun'é e medikamentonan pisá ku ta hasié suf i dado momento ora ku nan sali ku Daddy bin Aruba e ta buska e ruman sali kuné e ta bai keiru kuné e ta bai kome na Red Fish. Esas loke ta falta no. El a bai hib'é hot ke ta mi lamá Eagle Beach Eagle Beach keiru kuné el a buska e señora bo ta wak e pòtrètnan pone pòtrèt e ke señora bai keiru. Josie ta mesu kasá. E ta bo ta mira e portretnan, e ta duna e kasá sunchi, e ta bis'é, pero pakiko bo tin mi ki den? Mi ke bai kas. Ora famia Brock ta puntra e kasá, pero mi, nos ruman ta agresivo, e bringa den kas, e dal hende den kas. No, nunka. No, di unda sali ku Josie ta agresivo? Ke men un ponementu, ban na portret papa, un un ponementu di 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 di, mi sa si ta redashi òf algo, pero tin manera un belang. pa deklará Josie ke ta inkapas pa nan por Sali bou kuratela. Bou kuratela, pasobra nan a kuminsá papia di ban bende outo, ban bende kas di Josie i e famia Brock ta sinti no awanta un ratu aki, Josie no tin yu legal ke men e ora e famianan ta bin den picture. Bo ta mira nan ta bishit'é pasobra ku Daddy ta duna atenshon na su ruman, nan a duna prohibishon pa Daddy Brock por bai. Wakon e tin ku Papia ku su ruman na kura, e ta para aifó na pos chikito, ta grita Josie, Josie ta bin pafó. E ta bin tambe? E ta bin, pasobra mi ta bisa bo, e no por ta un hende ku. E bo ta e demensia. E demensia di estado manera ta papia. Anto bo ta mira ku un Josie, o wak ora Daddy ta ei, wak ora e ta hari, wak kon e ta biba, wak kon e ta bin bèk. I i tin un asuntu kinan ku hendenan, esei ta Daddy ku e kasá di Josie. Pasobra e famia di e kasá ta puru manda hinka e bròkernan ku e ponson den guera. Kaminda ta Daddy bonbon ku Nela hib'é na su kasá. Nan ta den outo di Daddy bròker ta sunchi su kasá ta bisa mi ke bai kas, mi kier bai mi kas. Awor nos no ta ei pa bai bisa bo ku Josie no tin niun enfermedat. Ta bèrdat e tin e tin un Alzheimer. E no tin'é na e nivel manera nan ta bisa. I e ke ta ot, ke ta na red fish ki nan, el a nan hib'é ku su señora, el a kome piská, hende a mir'é, el a el a rekonosé e hendenan komiendo den red fish, nan a saka pòtrèt kuné, nan a haña masha leuk, dos ruman kantante ku otro, pero. Tin un guera awoki den famia, bo ta mira imagennan aki ora ku e prome bia ku Dadi a yega fe Hulanda, el a topa Jossy. Nan mes a tin basta tempu ku nan ta muchu bon ku otro, pero Dadi tende ku su ruman ta malu, pero ku tin un kuestion ku ke bende su kas, ke bende su propiedatnan, enton el a kore bin, el a bai pa purba pa purba papia kuné. Jossy ta bis'é, Saka mi djaki den, mi no kier ti den, mi no ta loke nan ta bisa. I klaro, anos ke trese na konosementu di komunidat. Paso e ta un asuntu basta personal di famia, mi ta komprondé esei, pero na e otro banda nos a piano di un figura públiko. Nos a piano di un Jossy Brokke Junior ku tur diesocho di mart nos tur ta kanta mi pais, mi pais. Awe Jossy mester di nos. Menos a mi ta sa ke ta asina tampoco. Awe Jossy mester di nos. Paso si e ta sinti ku no ta asina, si su famia, famia Brokke ta sinti ku e no ta esei, e meresé un second opinion. Laga nan hasi un herkeuring di dje, paso aparentemente nan a bai bisa yen kos, anto sociale zaken a binka kò den, tin hende ta sinti ku tin politik den dje tambe, pusha un kò pa manera deklar'é manera ku e ta inkapas, pone bo kuratela, pone kiko. E no por bai su kas mas. A tin ku keda, e tin ku keda den e kas i nan, Dadi ta sinti ku si e tin ku keda den un kas me, nan ke bini un otro kas di ansiano pasobra nan no ta kontentu ku e servisio ku nan ta haña den. Un ta bon pa bai den detaye pa splika, pero e atenshon ei den no ta manera na otro kasnan di kuido. Ta hopi sèn, no ta 2800 florin nan ta kobra kada hende grandi i kere mi, e hendenan aki no tin un penshun di 2800 florin. Ta famia di ku chepen biba malu. Pa paga, anto ora bo yega nan e hèk kome, ta tur sushi, e ta kiko, no, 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 no. Esei tampoko un por. Bo ta kome, bo ta kobra hende duna servisio. I überhaupt, mi sa si gobièrnu ta kontrolá tur e kasnan aki, por e style ku hende ta drumi ku porta i heru, manera den garashi. Ami no sa si ta esei e hendenan a sign up for, pero hecho ta ku den e kaso aki, famia Brokke kier pa Jossy bin sea bin kas bèk, I si kas no kere, anto nan ke hink'é den un kas di hende grandi pa nan mes take care di nan ruman. Pasobra nan ta nan ruman i nan ta take care di nan ruman. E kò bira un guera ku nan no ke pa famia Bròk bin mir'é, esun ke kiko, un ta ranka pa otro, pero e víktima ta Jossy Bròk Junior. I ora ku su rumannan ta seka dje, ta un yoramentu, un brasamentu, un kantamentu, e ta kontentu. Esei ke men ku E meresé e amor ei, e atenshon ei. I, i, i no ku tin hende wou ku ke kon hal'é un banda, pasobra el a bisa su ruman Dadi, Dadi, si boso wanta mi ki den den dos siman mi ta muri. E palabranan ei el a usa ku su ruman muhé, su ruman muhé chikito, Dadi 70 aña, Jocelyn 76 aña. I, i Dadi a sinti malu, famia bròkè, nos a kombersá ku nan, nan tin hopi doló. E kò bira un kos. Increibel, nan ke hiba dadi abogado, nan ta hasi manera Jossy ta multimillonario ku ta masha plaka tin pa parti ki nan, di nada ki nan ke. Loke Jossy mester ta atencion y cariño, pasobra den e kona aki cariño y atencion ta yuda. Y y esey ta e mensahe, e ta un kos atrobe, ta fastioso, ta delicado, kada famia tin, nan ta bisa kada kas tin nan cruz. Pero den e cruz aki di famia Brokken a sinti cu nan nan por bay niun caminda mas. E coge yega un un nivel ke mester bay publico, pa publico sa y pa pa hende haña atencion, pa sociale zaken sa den ki baina nan hinka nan curpa dor di skibi cartanan a base di loke hende conta nan y dokternan traha diagnostico loke hende conta, no loke di berdad e situacion ta. Y y asumi un situacion cu no ta dje estado ey y di cual awor bo tin un famia completo, un famia artistico, famia di Archimedesstraat, di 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 cu e area di Archimedesstraat eynan bani Companashi. Companashi ta yorando nan ruman. Nan kier nan ruman bek. Y Aruba tambe ta hopi interesa pasobra esaki ta un icono di nos cultura, ta un homber cu produci cancionnan cu a dal duro. Awel awor ta ora pa nos. I inolvidabel. Inolvidabel. Esaki ta ora pa nos tur para rato keto i pone atencion, pone luz riba un situacion awor cu un famia ta purba secuestra Josie Brocker Junior, anto su famia ta keda afo. Anto esey tampoco no ta leuk pa niun famia. Nos lo sigui e caso aki di cerca, nos lo bay dedica mas atencion na e asunto aki i nos lo sigui informa bo den e dianan cu ta bin. Mientras tanto, dia diesinku di october Djadumingu awo ta bai tin un kareda, un kompetensia yama Mimosa Race. Ta di tres edishon e ta bai ta. E ta un kareda di bai solamente pa hende muhé. Solamente pa un kareda di bais femenino. Anto ke kos ta bai ku mimosa? So asina nan yam'é, asina nan ta yam'é, Harley di Wak pa Rode Kruis t'ei. E ta, ke men, e ta Mimosa Race. Awor ta bai splika bo kiko eksaktamente e nan ta nifiká ku e Mimosa Race aki. Pero e ta bintisinko florin pa koredó, e ta bai ta na Bushiribana. I mi ripará ku tin hopi hende muhé tambe ku ta pusha duru ku e deporte aki. Sheto di mainta e ta bai kuminsá. Nos tin huntu ku nos Daphne Semerel Daño. Anto Danio i e ta bai konta nos un tiki ariba e di tres edishon i segun mi pusi un deadline tambe pa inskripshon tur esei ta bai konta si abo ta un koredor di bisikleta e mountain bike i bo ta bai manesta koke ta mane ala off road pero riba dos wiel i e ta bai konta nos. Felis merdia kon a bai? Felis atardi bon siman. Bon siman. Bon siman. Sí, en berdad nos ta bai tin un careda di bais di mountain bike pa hende muher solamente. Tur guys ta welcome. Welcome pa bin apoya nan casa, nan ruman muher. Guys ta welcome pa bin apoya. Apoya, No sí. kore. Nan no por dumei. Por bin apoya nos, por ta volunteer tambe pa cual incidente of pasa awa. Tur ta welcome. Ta bai tin, te cu awo nos tin cuarenta inscripcion. Dus nos kier anima mas hende muher schrijf in. Schrijf in. E link ta available riba Mimosa Race su Facebook page. E deadline ta mañan. Ke men te ku mañan bo por schrijf in. Mañan anochi nos lo tin entrega di e nummerplaatnan na Chill Café. E lo ta di seis ora i mei pa ocho ora i mei di anochi. Tur hende ku a inskribí please pasa buska bo number, hasi bo payment. Nos ta warda bo. Ban hasi esaki atrobe un aña eksitoso pa Mimosa Race. Mane tur aña na final nos tin Mimosa. Nos ta kontento ku tin hopi hende moe partisipando. Nos tin algun sponsor ku nos kier agradisí tambe, kualnan ta CMB. CMB ta nos main sponsor. Nos tin Albatros, nos tin Dasem Services, Aleda, Balashi, Trimon Welding, E-Mountain Bike Aruba, FX. Tribike, Tommy Pieters tambe semper apoyando nos. Esey mas o menos. Nos a bin akinan pa ainda si tin algun dama cu no a inscribi, si nan ta interesa pa por fabor please inscribi. Ban sigui apoya otro, nos hende muhernan duna otro smak y ban haci uno exitoso. Ya. Cuanto, cuanto, ora boso cuminsa cuanto coredor boso ta haya? Añanan anterior nos a haya 50 plus participante. Hoy bon. Awor kina nos tin 40 caba. Dus nos Inscribí. Inscribí, si. Y bo ta sinti cu tin mas hende muher ta ta Sigur cu join si. e e e deporte? Sigur cu si. Den pandemia tabata tin hopi hende muher activo. Lastimamente cu ultimo temponan no ta dje activo ey, pero nos kier, como se dice, anima nan, bin bek, ban core careda, ban pasa dushi. So. E ta sali na Bushiribana, e ta cabi nan tambe, E ta y con sali e ruta na ta? E ta sali na Bushiribana, nos ta bai abou, despues nos ta bai links af na na ku yama e lugar aki? Kapel? No. No, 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 mi tin esaki no. Na Boka Budui. Nos ta bai links na Boka Budui, nos ta pasa banda e awa i nos ta sali bek riba kamino di asfalt, bai richting Waifat. Despues di Waifat nos ta bai links richting Ayorok Formation. Djeinan nos ta bai links, nos ta bai pa Andikuri. Despues di Andikuri nos ta pasa Shark Bay. Despues di Shark Bay nos ta gewoon bai richting Natural Bridge, koe kaminda di asfalt bai straight Bushiribana bek. Ja. E ta ongeveer diesinco kilometer. Diesinco kilometer, kon hopi nan dura paso e e subi sero pasa riba pier. Algun kaminda ta bon pero tin E biaha aki e ta bai ta basta sero. Nos mes a teste dus mi ta kere den 45 minuut un ora esun a mas rapido por yega. Pero e no ta bai pa rapido, e ta bai pa kaba. Participa y participa. Participa y Pero kaba. kon kon e ta sa? Tur hende sa di pareu? Sí. No, ta diferente categoria. Nos tin shete categoria, dus diestres, diescuater aña, despues categoria A y B, cual nan ta entre trinta cu cuarenta, despues cuarenta pa cincuenta, dus ta varia. Ok, ki number nan Nan por ta yama sali bosnan? manera un minuut en verschil di otro. Un minuut. Y ki ora, ki ki number nan por yama si nan mester mas informacion y un biaha mas, e inscripcion ta con e ta tuma lugar y na unda nan por inscribi ainda mañan of awe, etcetera? Inscripcion ta solamente online. Solamente online nos tin un link available, e ta riba Facebook page di Mimosa. Por subi riba, por wak e, riba nos Instagram tambe e ta, kimen tambe por sign up via link. Te ku mañan, te ku mañan anochi por inscribi, dus prome ku nos bai Chill Café seis ora y mei mañan por inscribi. Y despues nos lo ta na Chill Café seis ora y mei pa ocho ora y mei Pa cu entregamento di number y e pago. Ya. Ya. Ok. Wel, exito cu boso evento. Esaki ta number tres. Mi ta kere ya pa otro aña boso a prepara pa biaha tambe pa number cuater. Corecto. Nos Y kier a gradici boso tambe pa e oportunidad aki. Ok, hopi danki Daphne y tur cos bon pa boso. Danki. Boso bin apoya nos, take un par di picture dje ladies nan den stretch djadomingo. Eso si. Bo sa, make promotion pa nos, pa nos haya mas hende muhe posibel. Nos ta pa boso. Yes? Trankilo. Bon. Danki. Danki no. Hopi danki. Feliz atardi. Careda di bicicleta, mountain bike, e hende muhenan ta bay competi, nan ta sali na Bushiribana, cu ta e caminda pa bay Natural Bridge, bo ta mira Bushiribana. Einan nan ta sali, einan e ta kaba i bo join tin un mimosa na final tambe i bo ta hasta yuda Nos si ta bo bai, mira. si mi por djis agrega algo chikito, nos ta bai tin pa e first e first place un jersey special, un Ah, si? jersey special si, ku lo bisa first place mimosa race winner tur esei. Wow. Esaki ta prome aña ku nos ta duna un Ah, si, si. jersey komo regalo. Awor e hombernan ku tei tambe por e mimosa? Bos ta bende of? No, ta parti, homber di parti. E hombernan mag yuda nos parti rond. Ok, kla ta. Danki. Éxito. Tur kos bon, juffrouw, tur kos bon. Ta Daphne Semerel Daño papiando ku nos aki den Enfoke. Nos tin mas informashon pasobra nos ta bay papia djis aki rato riba un situashon kaminda hendenan den kasonan grandi ta fayesé misteriosamente den prizon of den sèl. No solamente na Aruba, pero den exterior tambe. Anto e koki a manera kuminsá. Mucho kasualidat. Mucho kasualidat. Aki rato bo ta bai skuch'é ki tur tin na unda i i i si ta aki afó na unda i kiko e kaso ta. Nos ta bai spliká bo djis aki rato i e ora bo mes ta saka bo konklushon kiko bo mes ta pensa riba e asuntu aki. Mientras tanto. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Yama nan 588 4000 i nan ta bin yuda bo ku e asuntu di flit paden, flit pafó i kaba ku insekto ku ta molèster pa bo. Restaurantnan di Wine and Dine nan ta hopi i tur ta bon. Esei te Surfside Beach Bar, pabou di kurá di airport. Bo ta haya tambe Café de Plaza. Tambe bo ta haya Ke Pasa. Pa bou ya den área turístiko bo ta haya Fishes and More, Salt and Pepper, tremendo desayuno, lunch etc. Òf bo ta bai mas pa bou ya, bo ta haya Hadicurari, bo ta haya Mumba, Ambiente, tur kos tin aya ku e restaurantnan di Wine and Dine. Dental Solution, bo ke smile manera hopi? Awel e ora ei nan ta traha bo smile pa bo. Esei ta Dental Solution. Ernesto Bermudez cu su clinica di mas moderno na Aruba ta cla pa duna bo e servicio di bo dentadura. Nan ta saca full un potret 3D y mesora nan ta zorg tambe pa pa bo sa con bo situacion di dentadura ta. Nan ta profesional tambe den nan trabou. Tambe mi kier acorda bo ariba Airtec. Airtec Tin bo airco pa bo. Caminda bo ta mira uno cu bo bira Daizuki bo ta mira y esey ta Airtec cu tin e airco pa bo na bon prijs y cu no tin miedo dje calor efo e ta fria manera mester ta. Airtec 583 9944 y nos ta deliver airco pa bo tambe. Apex Apex ta keda na Barcadera nan tin e cement cu abo tin mester Pa hasi bo trabou di konstrukshon, tuma kontakto ku nan awe i nan ta bin deliver e palet di sement, e palet di pavers, e santo pa basha, santo pa pleister, tur esei nos por hasi pa bo ku Apex. Tambe Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa e trabounan ku nos por duna bo kompania. Por ehèmpel, servisio di kurir, servisio di bode, ku proof of delivery, etsetera, etsetera. Tur esei ta parti di nos servisio. Em, Gloria ta un lugá ku henter siman bo por bishitá i disfrutá di un bon kuminda. Un bon momento tambe bo por pasa ora bo bishitá Gloria. Gloria tin Movie, bo por wak movie den ku famia i amistatnan. Bo por bai ku e muchanan laga nan hunga den stay and play. Fo'i mainta kaba, Starbucks tei ku un bon te, un bon kòfi pa bo i un desayuno. Bo por sinta einan trankil, tin mesa i traha rustig. Tambe, si bo kier, si bo ta deseá, bo por asta bai dal un bon komí na PF Chang, Olive Garden. Bo ta haya Let Us Eat. Tambe nos por bende bo Pizza Pizza, Ice Cream. Tur esei nos tin pa bo. Bou di un dak, un lugá pa topa. Ban topa na gloria, famia, amistadnan i pasa ratonan inolvidabel. Um, un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, no duda yama un seis sinku. Pasobra mesora nan ta manda nan ekipo pa bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart Systems Security ta kaminda ku abo por biba. Hasi uso di nan servisio i biba trankil i sigur, pasobra nan ta instalá alarma i kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Tambe nos tin pa bo e servisio di patruyanan riba kaya ku ta yega mesora na momento ku algu aktivá. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, no ta problema, pasobra A to Z t'ei pa bo ku e kambio di dak, drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, A to Z t'ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo. Por hasi uso di nan ekiponan pisá pa yuda bo move un container di un lugá pa otro, transportá bo container, rosa tereno ku ekiponan pisá, basha un edifisio bieu abou, lanta tur kos bai kuné, laga e tereno fértil kla pa kuminsá konstruí di nobo. Esei ta Atco Heavy Equipment. Si bo ta buskando un stul pa kuida bo lomba, un stul ku bo por sinta oranan largo sin ku den futuro bo ta sufri di lomba, bo Tin ku buska e set on this di Office Systems Aruba. Frankrijkstraat dies, einan ta nan adres. I nan tin pa abo hopi kos mas ku tin di aber ku ofisina. Yega serka nos. Nagico ta e seguro ku ta sigurá bo vehíkulo i bo ta disfrutá i gosa di hopi, pero hopi benefisio. Mi ta nabra ku un ehèmpel. Bo hay un flat tire, nan ta bin yuda bo kambia taira. Bo bateria di outo baha, nan ta jump e bateria di outo. Bo sera bo yabi den outo, nan ta bin habri glas di outo. I asina nos por sigui menshoná un kandidat di servisio mas ku ta benefisiá abo komo kliente di Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Si bo mester service bo outo, bo bombiyo di outo a kima, Bo mester tapijt nobo pa bo auto. Tur kos pito pa bo auto yega na CarQuest. Si bo mester un piesa pa bo auto paso na Aruba bo no ta haya, nan ta order e piesa pa bo. Esey ta servicio di CarQuest. Fast Ticketing Branch ta caminda cu abo pa cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Pariba di Digicel, òf pabou di Digicel, pariba di Wendy's Boulevard, einan e ta situá ku un ofisina moderno i un personal atento pa atendé bo i bendé bo e ticket pa bo bai biaha e destinashon ku bo kier. Meskos mi kier rekordá bo ariba e Inter Island Express di fast ku ta hiba bo karga bo dokumento kaminda ku bo kier. Entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru ku nan mesun avion. Blossoms ta e lugá kaminda bo por sinta kome trankil ku bo amistatnan ora bo hasi aña. Invitá nan bai saboriá un bon kuminda na Blossoms. Nan tin delivery tambe. Yama nan 586 3388, esei ta e number di telefon i nan por deliver e kuminda tambe pa bo si bo ta deseá. Sinkor pa dies or nos ta habrí pa asina bo bin kome dushi aya na Blossoms. Eco Gas. Ki ora? A dia di mi ba hiba mi Blossom. O dia di bo. Warato, warato. M'a bisa, no, warato. M'a bisa, m'a bisa mi amigo nan, boso a ku mi un fiesta ta. Mi digo ne, mi ta bai avisa boso ot siman. Pa asina boso avisa na cas pa boso bai duna boso permiso pa bai. Esei mi a bisa toh? Segun mi den e dia aki e kote net andersom. Segun mi tapo mester permiso. Pero nos lo warda te otro siman anto be treat. Trankilo. Wat in het vat zit vergaat nooit. Boso beurt lo yega. Mientras tanto Ecogas tin e servisio pa pa bende bo bo boter di gas chikito. Bo ta pasa drive thru. Pasa bo drive thru na Tanki Flip, kaminda di ofisina di Apex ta, Ecotech etc. Tambe tin un di Ecogas ku drive thru. Bo ta paga na bentana. I ora bo kai paga, bo ta dal kore un tiki mas, diesinco meter, i e personal atento ta kla pa saka e bòter bashí i pone e bòter yen. Esei ta Ecogas ku su bòter di gas. Pasa libremente serka nan. Nos ta bai kontinuá, pasa kampion ainda ta habrí pa bo saku di piská, tin konofes, tin mulato, tin pikuda, tin djampou, tin pargo, tur esei tin na kampion. Bai buska di bo filet di piská, wanste ku kabes, dorau mahi-mahi, rondo kòrá di plato, chicheibi, ke men un kantidat di sorti piská tin awe na kampion, un poko di kada un, abo tin ku yega pa bo haya di bo. Marco ta puntra, Kon bo por bisa wan steak ku kabes, e otro piskánan ta sin kabes? No, no, esei ta kòrtá. Ora ku a filetea bo ta prepará pasobra hende ta pidi bo, Mi ke wan steak ku kabes so, pasobra mi ke traha un sòpi di piská. I kiko? Wan steak ta un piská di sòpi? No, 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 wan steak ta e resto di e parti di piská. Parti di e piská. Marco bo a siña. Pa bo sa. Pa bo sa. Si bo pidi, si bo Muriendo pidi i wan steak, aprendiendo. si bo pidi wan steak, Marco, bo ta hañ'é ku kabes. Sí, bo ta E kompleto. kabes ta bin manera e combo di Wendy's. Ki ora bo pidi hamburger, Coca-Cola ku e batata ta bin kuné. Tambe ta bin, Ke ya men bo e sa. combo di wan steak ta ku bo ta hañ'é ku e kabes. I e filet tambe ta ei, filet di piská sabroso. Pero nos ta bai kontinuá, pasobra Si bo sigui noticia internacional, si bo ta un hende cu ta sigui noticia internacional, un noticia cu a impacta internacionalmente tabata e asesinato di e candidato presidencial di Ecuador. Tabata tin eleccion y e persona aki, señor Villavicencio, el a caba di tira un discurso den un lugar y ora cu el a sali, Nan a likid'é. Ta tin yen bruhamentu pasobra nan e mester a sali otro kaminda, esnan ku a bin busk'é ku outo blindá no a yega na tempu i el a sali. Ora ku nan a hink'é den outo, ta tin su seguridat huntu kuné, nan a hink'é den outo, anto di otro banda nan a nan a likid'é ku basta tiro. I el a muri mesora pasobra nan a yega hospital el a muri. I einan a detené. Shete a pone man riba shete kolombiano, di kual un a fayesé na warda, na tir'é na warda mel a muri, i seis a bai sèl. Despues nan a kambia nan di un sèl pasobra ta tin menasa etsetera, nan a hiba un otro prizon i straño ku por zona nan a haya tur seis horká. Tur seis nan a haya morto. I awor ke nan sei ke men ku nan a bisa ku pa motibu di mata e seisnan aki ba silensiá henter e kaso tambe. Pasobra nan ta, bo mesa, nan ta kumsa komentá ku ta si ta esun a mata mat'é, esun aki, esunnan ku bo papia bisa no tei mas. Pero no ta solamente na Ecuador e kon aki ta sosodé. Na Aruba den fin di siman tambe a sosodé un kaso Hopi serio. Misterioso. Misterioso. Ku te ainda ni polisnan ta komprondé. Pero nos a bai vertip nos mes un rato ku hendenan ku sa di e modus operandi aki di baho mundu i nan a bisa nos ku e persona aki ku a kometé òf supuestamente a muri den sèl, ku supuestamente a muri den sèl, nan ta bisa ku el a el a kometé suisidio den sèl, nos tabata tei bo ta mira. Familiarnan mi ta kere di dje i nan para. A resulta ku e persona aki ta wòrdu buská na Hulanda pa mafia, dor di mafia hulandes, e ta volví den mafia hulandes. Un kaso di droga. Un kaso grandi, grandi, grandi na Hulanda, di un kaso di mafia hulandes. I e departamento spesial di droga na Aruba a pone man ariba dje. Ta trata aki di un persona fam Bontekoe. Hopi hende a kere ku ta un otro persona etcetera ku tambe ta será di mesun fam, pero no t'e. Esun ei, esun ei ta será ya riba e kia kaba. El a maltratá, esei ta un persona di MMA ku a maltratá un security di un hotel, e ta será na kia kaba, el a kometé, ta un taxista di fam Bontekoe ku Ta tabata sera pa maltrato, pero ya e dianan a pasa te ke la bai kia. Esaki ta un otro bonte ku ku ta wordo sospecha di ta meti den un mafia hulandes y ta Hulanda a pidié. A pidi p'e. E no haci nada na Aruba. Na Aruba e no a comete ningun delito. Pero nan ta mester dje, Rechtshulp. nan mester dje y autoridad hulandes a pidi p'e y via e konekshon ku tin ku hustisia di Aruba, nan e departamento spesial di droga na Aruba, un departamento ta traha hopi sekreto, a pone man riba dje i segun mi meun dia. El a kometé suisidio aparentemente. I i straño ku persona, pero tur esnan ku tabata trahando e momento ei ta bisa ku e persona tabata hopi trankil. E no ta duna ningun indikashon, ningun momento di tabata interesá di kometé suisidio den e kaso aki. E no a duna ningun indikashon ku e lo ta dispuesto pa mata su kurpa, etsetera. Pero pa boso tin un bista kon e mundu ta drai, kaminda hendenan ku ta envolví den kasonan grandi, manera na Ecuador, nan haya tur e seisnan ku aresta ku tabata será pa e kaso di di asesinato di e e kandidato presidensial na Ecuador, a lanta morto den sèl, den un prizon, tur seis. I awor aki na Aruba tambe tin un hende buská di ta metí, sospechá di ta den mafia hulandes, un kaso grandi. Nan a detené i akinan tambe el a fayesé den sèl. Por mira e konosínan di dje ta saliendo i ta kanando tras dje outo di morto. Familiarnan mi ta kere. Momentonan fastioso. Kiko por ta, kiko por a pasa kuné. E ta momentonan i segun mi tin nan mi a hib'é tambe na na. San Nicolas i me? Aha, i nan mes nan bai kuné lora bani pariba. Nan ad patres nan a bai kuné, i bo mira e familiarnan ta bai kuné. Ke men un kos ku kisas mester wòrdu investigá. Ami no ta kere ku un persona por den un sèl asina aki sin mas anto kometé un akto kontra un persona asina. Mi ta kere, ounke e no a duna ningun indikashon, pasobra si bo ta duna un indikashon Patrick ku tin bo tin un intenshon di eliminá bo mes, nan ta kita tur bo paña, laga bo sin paña den sèl. I p'esei nan ta hopi straño i ta anyhow ta konan ku den un mundu ku nos no ta den pero ku tin biaha nos ta topa ku e hendenan den e mundu aki pa motibu di nos trabou i nan mes ta konta tin biaha kon e kos ta lora den e mundu aki i asina nos ta haya sa un tiki mas di kon kos ta anda ora ku tin situashon asina aki ta presentá. Nos ta manda palabranan di hopi forsa na e famianan di e persona aki. I ku e sosegá i mi sa kiko ta pasa awor. Pasobra e lo tabata un persona krusial den e kaso aki, Patrick. I e ta un, hende bisa un kroongetuige, e no ta ei mas. Un kaso grandi di mafia na Hulanda. I, i, i manera Speed ta bisa, e ta un, e ta un desaroyo preokupante i e ta laga bo pensa kosnan. Bo sa ku e por a kometé suisidio, klaro, pero por ta. Di un manera of otro lo fayesé ta. Paso e in ta depende kiko tin na e otro banda. Por ta si e ta un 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 key part of un kroongetuige den un kaso multimillonario na Hulanda di droga of di mafia, anto ri kiko lo ta bo nan pidi un hende hasi un fabor na Aruba. E e ta kono ku den pasado i pasa. E ta hopi dificil pasobra ta manera Speed ta bisa bo cana drenta bisa e wak comandante ey bonochi mi ta bay di den bay haci un con rato bin bek e ta traha asina tin camara tin hopi co pero Un wak di polis? Den un wak di polis pero nada ta imposibel niun caminda Wak wak nan na Ecuador seis tu seis. Tu seis a fayece tu seis a horca nan mes curpa bo ta bo ta bay kere si ke men e con aki ta pasa y y. Nos ta spera ku nos esei, pero tin bia ta bon pa bo pone den perspektiva, bo nespita pone wak ke pasa kinan, wak ke pasa kinan. I kiko nan ròl ta? Kita meskos, kisas no, pero el a pasa. Entonces tur hende a puntra dikon a ke pasa e gai? Pasobra e gai no a wòrdu detení na Aruba pa un kaso ku el a kometé aki. Ta un via un rechtshulp, i na Hulanda ta pidi, ey boso kiko tin un hende nan? Lant'é pa mi. Meskos Aruba tambe por yama Hulanda. Pasobra tin hopi hende mi no ta komprendé. Tin hopi ladron di awa dushi. Ladron sin skol. Ah, nan ta hòrta na Aruba, kometé un kos na Aruba, no, mi ta bai Hulanda. So, na Hulanda nan por gara mi. Ruman, nos ta den Reino Hulandes. Ta un yamada e fiskal ta yama, bisa, e tene ki wak si tin un Nelson Andrade nan piké pa mi. I no solamente den Reino. Awendia. Pafó di Reino. Pafó di Reino tambe. Den Colombia, Venezuela tene ki contacto di bo nivel di husticia ta. Un otro nivel. Otro nivel. Y hasta ora cu no tin un acuerdo di extradicion, sa tin acuerdo di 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 intercambio. Pasobra di por ta, mi ta conta bo un co. Na Venezuela ta mas interesante, mas interesa pa haña Speed Andrade na Aruba. E ta cera. Pa un caso di whatever. Anto Aruba ta bisa no, nos tin deal ku bo, nos no ta manda bo Speed Andrade. Pero mañan Patrick Pascal ta na Venezuela, el a hecho un baina Aruba, el a skonde na Venezuela y polis, husticia mester y Patrick si. Anto yo ta bisa Venezuela, bo sa. Mi ta manda bo Speed. Mi ta manda bo Speed, bo ta manda mi Patrick. Anto, oke bon. Ke men tur kos tin biada posibel, regla mester regla. El aki pasa kaba ruman. El aki pasa pasobra ta tin hende ku a mata hende ki bou, ku a bai Venezuela i e bou den un forma misterioso nan a kohe i nan a mand'é Aruba. I Aruba e hustisia bisa nos no sa el a yega aeropuerto. Ken a mand'é nos no sa. Manera el a yega akinan, chao pescao, morto kachorro I no sa ku nan a obli nan a kohe mand'é pa un kaso di asesinato na Aruba. Ke men Mi ta kòrda e kaso kla kla. E e e koni ta pasa den mundo hudisial ke men awendia nan ta bisa you can run but you can't hide. Ke men bo por kore hopi duru pero bo rosea lo kaba ku. Mientras tanto na Hulanda Ambo, nos kolega Brian Koolman a bai Hulanda pa kubri un tremendo evento kaminda un biaha mas, manera nos a bisa semper, kaminda ku Rubiano ta skor bintikuater ora tei manera bolo pretu na bruid. Anto nos amigo Janiro Eisden, Ta nos hendenan. ta nos hendenan di San Nicolas ku a bai hasi un kos aya na Hulanda. I nos a disidí ku Brian Koolman Ta bai Hulanda bai kubra esaki. Ta manera ku ku e buchi ku nunka ta bisa hisé buté. Esei ta loke el a hasi na Hulanda. Hisé buté. E kandela den pipa. Los kos. Nos ta for di Amsterdam, Hulanda, kaminda ku rato pasá ata Niro a kabi bòlter evento di Leche Condens. Niro, komo bai? E un bon evento, públiko rubiano, yu di Kòrsou, komo bai, komo bai ku bo show? Bon, bon, tremendo. Bo mester wak nan a gosa un mundu dje show. Mende semper, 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 semper mi nos meta ta pa buta ambiente, esei ta nos meta. Dus no ta maka unda nos ta, si tin si na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda, si tin dos hende, mil hende, djes mil hende, tur ta haña e mesun power, e mesun energy, e mesun ambiente. Ya, pa bin di Basic One, ata Niro, Janiro Eise, Niro, di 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 96 bin ariba. No, 91. 91, 96 ta prome hit, Suave. Bo tene kon Suave a zona we. Ya, dus personanan mas chikitu di edat ku e kansion mes a kant'é mei, bo por skucha dus. Pa mi ta un honor pa mi ta presenta dilanti publico semper y nan ta canta mi cancionnan di e bieunan di aña nobenta bini te 2000, di di suave te te paden. Un repertorio diferente Niro? Si, diferente, semper mi ta varia, mi ta keda mantene urban si, mi por tin tiki elementonan zoek keseinan pero soca, soca ta mi base, pero mi ta keda mantene soundnan urban, soundnan di club. Esei ta mi ingrediente ku semper mi ta semper mi a bringa p'e, dus semper mi ta hasi esei. Dus soundnan di hip hop mi ta hinka nan den mi zoek, den mi soka, pero mi ta keda ku e sound di hip hop den mi, esei ta mi konsepto. Versace, un kantika ku apenas basta ke, pero ya ya hende la kant'e kaba. Sí, mi mester resoné. E ta un kansion ku. E ta tin su kòrda kuné. Sí, ainda tin su kòrda kuné. Dus mi di mi tin ku kant'é paso hende tin ku kustumá kuné paso e ta bai ta den mi repertorio sigur. Ta un kantika ku ku mi mes a gusta, ku mi mes a skibi, ku Tite a produce, ku ta nos a hasi di kurason e kantika ei pues. Mi mester mi mester sigui kant'é, nos a introdusi awe promé bia live. Ya, Niro, nos por bisa ki nos kier, pero e pueblo di Aruba ta sostené bo, bo tin bo tin un base solido, Aruba, Kòrsou, Boneiru, Hulanda, pero mi ta sinti nos rumannan di Kòrsou ta ta biba mas ku bo, bo tambe sinti esei? No, no, Arubiano, yu Kòrsou, Boneriano, Hulandesnan tambe, hende di Sint Maartennan tambe, tur ta sostené mi, kada kada ken, kada pais tin nan kultura. Kada pais ta sostené mi na nan manera. Aruba un tiki mas pasivo, Kòrsou un tiki mas agresivo. Dus esei ta e verschil, pero mi ta kere sosten ta bin di banda banda gewoon. Nun ta hasi ménos ku otro. Leche Condens, ki ta e próksimo pa bo, Niro? E próksimo ta Regata, Boneiru. Diestres di òktober nos ta kanta na Kas di Regata. Ok, nos lo ta ei tambe da, Niro, bo invitashon pa e komunidat keda sostené bo i pa kosnan mas den futuro pa bo tambe. Mi ta kere Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda sigui support. Tur artista lokal ku e idioma papiamentu, paso sin bosnan nos no mester traha, nos no tin ku traha kantika mas, si bosnan no tei, si e fènnan no tei, pakiko traha kantika, bo sa kon? Dus danki un bia mas, sigui support nos i bai awoki gosa di nostalgia, sigui gosa di nostalgia, Nasty Play. Esaki ta, bueno, esaki ta un di main guy den Nasty Play. E guy aki ta un di nan ku a zorg pa mi den tur Nasty Play. Pasobra ke manera si tin nostalgia bo mester t'ei. Dus un abraso pa. Legendario, mi idolo. Love you brother. Bo ta hopi buha swa. Soda. Mi muwelo ta yaluz. Na bo kara mi ta wak. Bo hende nan Nero. Ablief? Bo hende nan. Si, esaki ta Cecil Nasty Play. Anto e ta esun ku ta ta komunika ku mi. Mi keba na Aruba, mi keba na Kòrsou, mi keba na Hulanda. Dus el a kumpli. Dus danki biaha pa support. Mi ta sigui traha muzik te ora Dios bisa ta basta. Esei tabata Janiro Eisden, esei ta un yu di San Nicolas, Ataniro, y e tabata presente na na Hulanda y nos colega Brian Coleman tabata na Hulanda pa cubri e momento aki. Paso unda tin un rubiano ta score, anos ta presente mane bolo preto na bruid. Boso dicon? Paso si nos no sostene nos hendenan, ken lo sostene nan? Ta nos tin cu sostene, ta nos hendenan nan ta. Anto nos tin cu sostene nan, para pa nan y hiba nan na e siguiente nivel di crecemento. A bira cuarto pa tres. Dos or mas 45 minuut. Ta momento pa nos yama bo danki pa bo sintonia, por dor cu ta djaluna, nan tin un kop pa bo aki. Aha. Un sunchi dushi pa bosnan, tende? E ta di grip, pero e grip nos ta kite na kaminda, anto e sunchi di energia ta yega serka bo kaminda ku bo ta. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Di kurason, nos ta yama bo danki pa bo sintonia i bisa bo ku nos ta orguyoso i nos ta apresiá ku tur merdia bo ta ei klabá akinan na Boguia 88.9, riba YouTube, riba Facebook pa bo sigui bo notisianan di serka. I komo ku nos a papia di dje awe? Den parti final di nos informenan nos ta laga bo den man di un di e máksimo kantantenan rubiano, Josie Brokke Junior. Te mañan, si Dios ke. Pa mi tur ta Maria, Maria Magdalena, Maria di mar, Maria di Wancho, Maria Chombon, pero aki na mundo un tin pa iguala cu Maria mi mama. Maria, Maria mi mama, bo yu kier cantabo, aunke cu bon tei. Maria, Maria mi mama, bo yu kier honrabo cu bo dushi cancion.